Тустуу, түргэн туттуу, халбас харата халбарыйсы, тус төбөлөтө халбаҥнаабат кыайыыга дьулуһуу. Тустуу эт-хаан эрчимэ, энчирээбэт тэтимэ, тустуу тулуур, туруулаһыы, экчи кыайыыга эрэл. Тустуу, норуот ис тутула, туга ханныга биллэрэ, тэмтэрийии, тургутуу, түмүгэр ситиһии өрөгөйө. Үтүө күнүнэн күндү тустуу спордун сэҥээрээччи күндү көрөөччүлэр, ытыктабыллаах ыалдьыттар, спортсменнар, тренердэр. 77 үрэҕинэн сиэтиллибит, 88 үрэҕинэн арчыламмыт Алдан эбэ хотун үсүллэр үөстээх, Өлүөн эбэ хотун кытылларын холбуур, үс саха төрүөҕэр силис мутук буолбут былыргы Бороҕон Дүпсүн, Байаҕантай улуустарын ситимнээбит, урааҥхай саха уутуйан олохсуйбут, тоҕус сэрии үлэ дьоруойдаах, үтүө үлэһит дьоннордоох Уус Алдан улууһун сиригэр дьоро күннэр үүннүлэр. Өрөспүүбүлүкэ спордун сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрсибит, Саха сиригэр көҥүл тустууну төрүттээбит, саха уолаттара аан дойду түһүлгэтигэр тахсар кыахтаахтарын өтө көрбүт биллиилээх судаарыстыбаннай, уопсастыбаннай деятель, СССР физическай культуратын туйгуна, биир дойдулаахпыт Николай Николаевич Тарскай 100 сылыгар аналлаах Саха Өрөспүүбүлүкэтин көҥүл тустуу улахан түһүлгэтинэн ырыаҕа ылланар, хоһооҥҥо хоһуйуллар, тоҕус көһүнэн тулалыыр, 60 чаарыылардаах Ытык Мүрү алаас сиригэр турар Уус Алдан улууһун килбэйэр киинин Бороҕон сэлиэнньэтин ыалдьыттарыгар, улууспут олохтоохторугар, күрэх тэрийээччилэригэр истиҥ эҕэрдэ, уруй-айхал буолуохтун! Күндү улууспут олохтоохторо, ыалдьыттара! Уруйдаан, айхаллаан, Уус Алдан улууһугар Тойон Мүрүгэ көҥүл тустуу добун түһүлгэтэ ыытылларынан эҕэрдэлии кэлбит дьоһун-мааны ыалдьыттарбытын Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы убастабыллаах Сергей Васильевич Местников, Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун министрэ Леонид Николаевич Спиридонов, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын ыччат дьыалатыгар, физическай культураҕа уонна спортка бастайааннай хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлин Георгий Русланович Балакшин, Уус Алдан улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Василий Иванович Аммосов, Николай Тарскай төрөөбүт нэһилиэгиттэн Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгин баһылыга Михаил Михайлович Белолюбскай, Биэһин иккис төгүлүн ытыллар. Биһиги бу күрэхтэһиибит главнай судьуйата международнай категориялаах судьуйа Николай Дмитриевич Николаев. Николай Николаевич Тарскай бииргэ төрөөбүт балтын уола Петр Михайлович Охлопков. Хатас Хаҥалас сирдэринэн Алдан Ааллаах аартыгынан аҥардастыы аатырбыт, Бүлүү Сунтаар бөҕөстөрүн бүдүрүппүт ким буолуой? Амма Таатта ааттаахтарын арчылаабыт ким этэй? Ол күүстээх удьуорбут Майаҕатта Бэрт Хара! Улуус-улуус аайыттан улаханнык биллибит өлбөөдүйбэт сырыылаах, өлбөт-сүппэт үйэлээх Ол ким этэй? Ол күүстээх удьуордар холобур оҥостор, киэн туттар Майаҕатта Бэрт Хара. Галина Иванова Айтыына тылларыгар, Долан Бочкарев матыыбыгар үс саха чулуута Бэрт Хара ырыанан эҕэрдэлиир Семен Орлов. Бу тойон мүрүттэн, кыыс хаҥа сириттэн, Ситэри силгэлээх, эстибэт эрчимнээх, от саҕалаах улуута Байанай баттаҕа, ахсарга атырбыт күн күрэс күстээҕэ. Уолоҕо чулуута, эр бэрдин эрэлэ, бэрт хара бэрт хара сүрэх бөрүйэттэн үйэҕэ эн аатын аттаны уран хайсаханы саргылы уолоҕо чулуута, эр бэрдин эрэлэ, бэрт хара бэрт хара сүрэх бөрүйэттэн үйэҕэ эн аатын аттаны уран хайсаханы саргылы. Ботурдун буулаһар дуулаҕа тэппэтэх, кыланнаах батыһа кыргыһы билбэтэх, өлөрсөр өһүнү өтөрү көрдөрбөт, күн күрэс күрэҕэр өһүлэр үгэстэх, сонордьут сорсуҥун, балыксыт бастыҥын, быраттар быһыйын, күлүмэх күстээҕин, тургутар күрэххэ, уйгулаах ыһыахха, бүгүн ол чыпчаалга угуйар сулуспун уолоҕоччута, эр бэрдин эрэлэ, бэрт хара бэрт хара сүрэх бөрүйэттэн үйэҕэ эн аатын аттаны уран хайсаханы саргылы уолоҕоччута, эр бэрдин эрэлэ, бэрт хара бэрт хара сүрэх бөрүйэттэн үйэҕэ эн аатын аттаны уран хайсаханы саргылы. Үс саха үскэбил сахабыт кырайа, сүүс омук төлбэлэн олорор дойдута, күрэннээх үлэннэн барҕара сайыннын, эн аатын эйэлэх олоххо түстэтин. Олоҕоччулута эр бэрдин эрэлэ, бэрт хара бэрт хара сүрэх бөрүйэттэн үйэҕи. Урааҥхай саханы саргылы Олоҕоччулута эр бэрдин эрэлэ, бэрт хара бэрт хара сүрэх бөрүйэттэн үйэҕэ эн аатын аттаны урааҥхай саханы саргылы. Күндү доҕоттор, күн көрүсүһэ күрэс былдьаһа кэлбит улуустарааттарын, былаахтарын уруйдуу көрсүөҕүҥ. Амма улууһа, Анаабыр улууһа, Бүтэй Бүлүү улууһа, Горнай улууһа, Дьокуускай куорат, Кэбээйи улууһа, Мирнэй улууһа, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Нам улууһа, Ньурба улууһа, Өлөөн улууһа, Орто Халыма улууһа, Сунтаар улууһа, Таатта улууһа, Томпо улууһа, Усуйаана улууһа, Үөһээ Дьааҥы, Хаҥалас улууһа, Чурапчы улууһа, Эдьигээн улууһа, Дьөһөгөй дьаралыктаах Уус Алдан улууһа. Бүгүн урааҥхай саха уутуйан олохсуйбут Уус Алдан сиригэр, Томтойор саалыгар Саха сиригэр физкультура уонна спорт сайдыытыгар уһулуччулаах салайааччы, Тэрийээччи Ньукулай Тарскай аатынан спорт саҥа дыбарыаһын уораҕайыгар улууспут дьонугар-сэргэтигэр тустуу спордун сэҥээрээччилэргэ Бууттарын этэ буспут, систэрин этэ сиппит өрөспүүбүлүкэ үгүс улуустарыттан күрэхтэһэ кэлбит спортсменнарга сүргэбит көтөҕүллэр киэн көрсүһэр ат былдьаһар сытыы киирсиилэрин сымса бырахсыыларын көрөр улуу түһүлгэ түстэммит күннэринэн урааҥхайдыы уруй айхал буолуохтун! Российскай Федерация Саха Өрөспүүбүлүкэтин Уус Алдан улууһун гимнэрэ. Гимнэри толорор Россия үтүөлээх, Россия образцовай Кэнчээри оҕо народнай ансамбла, салайааччы Российскай Федерация Саха Республикатын үөрэҕириитин, культуратын үтүөлээх үлэһитэ Василий Степанович Парников. Күндү доҕоттор, киин түһүлгэҕэ убаастабыллаах ыалдьыттарбытын ыҥырарбытын көҥүллээн. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Васильевич Местниковы, Уус Алдан улууһа оройуона муниципальнай оройуон баһылыгын Василий Иванович Амосовы, Саха Өрөспүүбүлүкэтин спортка министрэ Леонид Николаевич Спиридоновы. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэн Государственнай мунньаҕын ыччат дьыалатыгар, физическэй культураҕа уонна спортка бастайаны хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлин Георгий Русланович Балакшины, Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгин баһылыгын Михаил Михайлович Белолюбскайы, Өрөспүүбүлүкэтээҕи көҥүл тустуу күрэҕин кылаабынай судьуйатын Николай Дмитриевич Николаевы, Бүгүҥҥү дьоһун түһүлгэнэн эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтин солбуйааччы Сергей Васильевич Местниковка. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, ытыктабыллаах Уус Алдан улууһун дьоһун-мааны дьоно-сэргэтэ, ытыктабыллаах ыалдьыттар, спортсменнар, судьуйалар, тренердар, тэрийээччилэр. Эһини барыгытын бүгүҥҥү юбилейдаах биһиги улуу государственнай, общественнай, политическай деятельбит Николай Николаевич Тарскай 100 сааһын туолар юбилейдаах республика чемпионатына арыллыбытынан ис сүрэхпиттэн Саха Республикатын Ил Дарханын правительствотын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллэр. Үүммүт 2024 сыл бу Уус Алдан улууһун дьонугар сэргэтиэр эрэ буолбакка, спортивнай бүтүн республика спортивнай общественноһыгар ураты суолталаах күн сыл үүннэ. Ол курдук биһиги биир республика спордун төрүттээбит, киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт, биллэр общественнай политическай деятельбит Николай Николаевич юбилейдаах сыла саҕаланна. Ол туһунан өссө былырын бэс ыйыгар республика Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев бу үбүлүөйдээх тэрээһини үрдүк таһымга бэлиэтиир ыытар туһунан дьаһалга илии баттаабыта. Онно тирэннэн туһааннаах тэрийэр кэмитиэт бөлөҕө тэриллэн, былаан ылыллан номнуо үлэтин-хамнаһын саҕалаабыта. Кырдьык, Николай Николаевич Тарскай этиллибитин курдук, Саха сирин спордун историятыгар сүҥкэн улахан оруоллаах. Кини олох эдэр сылдьан, Москваттан үөрэҕин бүтэрэн кэлиэҕиттэн биир сыл кэриҥэ иһигэр үлэлээн-хамнаан спорт республиканскай кэмитиэтин салайан уонна көҥүл тустуу, бокса, ыарахан атлетика сайдыытыгар болҕомтону күүскэ ууран, норуоттар спартакиадаларын тэриллэн ыытыытыгар кини олук уурбут киһи буолар. Кини этэн турар биһиги Сахабыт сирин спортсменнара, саха дьоно, ыччата аҥардас республика иһигэр эрэ күрэхтэһэр кыахтаах буолбатахтар. Кинилэр Россия аан да таһымыгар тахсыахтара диэн. Ол эппитэ аҕыйах сылынан туолан биһиги ааттаах спортсменнарбыт, тустууктарбыт, биһиги омукпутун Россияҕа эрэ буолбакка аан дойду түһүлгэтигэр Олимпиадаҕа тиийэ аатырдыбыттара. Бу кини сыралаах үлэтэ үтүө түмүктэрэ буолаллар. Онон хайаан даҕаны билигин билиҥҥи көлүөнэ дьоно, үүнэр көлүөнэ ыччата, сэргэтэ кини үтүө аатын үйэлэр тухары харыстыах, тириэрдиэх уонна тарҕатыах тустаахпыт. Онно туһаайыллыбыт буолар бу быйылгы Николай Николаевич Тарскай аатынан үбүлүөйдээх тэрээһиннэр. Кэнники сылларга республика правительствотын уонна Ил Дарханын болҕомтонунан бу Тарскай аатын үйэтитиигэ сүҥкэҥ оруоллаах үлэлэр ыытыллаллар. Бу билигин биһиги олорор уораҕайбыт спорт уораҕайа бүгүн республика тыа сиригэр баар спортивнай уораҕайтан саамай улахан уонна баараҕай көрүҥнээх уораҕай буолар. Кини Николай Николаевич Тарскай албан аатын сүгэрэ олус суолталаах. Ону таһынан Дьокуускай куоракка саамай улахан республика стадиона, Туймаада стадиона былырыыҥҥыттан саҕалаан капитальнай ремонна ыытылынна 305 мөлүйүөннээх солкуобай республика бюджеттан көрүллэн бу эһиил Азия оҕолоругар бу стадион бэйэтин аанын арыйан үөрүүлээх арыллыыта сиэрэ-туома ыытыллыаҕа. Бу стадион эмиэ Николай Николаевич Тарскай аатын сүгэрин иһи бары билэҕит. Ону тэҥэ биһиги бу бүгүн күн бастакы аҥарыгар улуус дьаһалтатыгар улуус баһылыгын Василий Иванович Аммосовы кытта уонна туһааннаах тэрилтэ салайааччыларын кытта, нэһилиэк дьаһалтатын кытта олороммут сүбэлэстибит. Бу үүммүт сылга туох үлэ-хамнас ыытыллыахтааҕын үөрэх эйгэтигэр, культура эйгэтигэр, спорт эйгэтигэр хайаан даҕаны биһиги улуу киһибит Уус Алдан чулуу ыччата Николай Николаевич Тарскай аатыгар үйэтитэр туһугар үлэ ыытыллыахтааҕын. Күндү доҕоттор, бу бүгүҥҥү ыытылла турар Тарскай атынан официальнай чемпионат бүгүн сыл саҥатыгар ыытыллар уонна соҕотох биир улахан спортивнай тэрээһин буолар бу быйылгы үктэммит сылбытыгар. Манна уопсайа 186 спортсмен республика араас улууһуттан кэлэннэр көхтөөх кыттыыны ыла сылдьаллар. Араас улуус ааттаахтара, үгүс улуус үтүө сурахтаахтара. Кинилэр бүгүн сарсын эһигиннигитнигэр чиэһинэй хапсыһыыны, күүстэрин-уохтарын көрдөрүөхтэрэ уонна ким бэлэмнээх ол кыайыаҕа. Барыгытын бүгүҥҥү тэрээһининэн үүммүт Саҥа дьылынан ититик эҕэрдэлиибин, үтүөнү, ситиһиини баҕарабын. За заслуги в развитии физической культуры и спорта, многолетнюю добросовестную работу присвоить почетное звание «Заслуженный работник физической культуры Российской Федерации» Сивцеву Ивану Николаевичу, почетному гражданину Усть-Алданского и Горного Улусов, заслуженному тренеру Республики Саха, Якутия и Российской Федерации, обладателю знака отличия «Гражданская доблесть», лауреату Фонда содействия развитию культуры, науки, образования Республики Саха, Якутия, тренеру Государственного бюджетного учреждения дополнительного образования «Спортивная школа Олимпийского резерва «Барагонцы». Президент Российской Федерации Владимир Путин. Награду принимает родной старший брат, почетный гражданин Усть-Алданского улуса, почетный гражданин Ольтехского наслега, заслуженный работник Народного хозяйства Республики Саха-Якутия, обладатель знака отличия «Гражданская доблесть» Сивцев Николай Николаевич. За большой вклад в становление физического движения Республики Саха-Якутия, реализацию государственной политики в области физической культуры и спорта наградить нагрудным знаком столетия физкультурному движению Республики Саха-Якутия Петухова Семена Гаврилевича, отличника физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия, ветерана физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия. Петухов Семен Гаврилевич. Нагрудным знаком столетия физкультурному движению в Республике Саха-Якутия награждается Семенов Семен Сергеевич, мастер спорта международного класса по вольной борьбе, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе хапсагай. Семенов Семен Сергеевич. Биир дойдулаахпыт уһулуччулаах киһибит Николай Николаевич Тарскай 100 сылыгар ананан Мүрүбүт сиригэр өрөспүүбүлүкэтээҕи көҥүл тустуу күрэҕин үөрүүлээх арыллыытынан эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Уус Алдан улууһа оройуона муниципальнай оройуон баһылыгар Василий Иванович Амосовка. Үтүө кэһинэн күндү Уус Алдан олохтоохторо, ытыктабыллаах ыалдьыттар, Убастабыллаах Сергей Васильевич, Леонид Николаевич, Георгий Русланович уонна Геннадий Анатольевич. Убастабыллаах ыҥырыылаах ؤ тренердэр, судьялар, тустуктар. Эһигини бүгүн бу Тойон Мүрү сиригэр-уотугар Николай Николаевич аатынан спорт уорайыгар Николай Николаевич төрөөбүтэ сүүс сылыгар аналлаах көҥүл тустууга чемпионаты аһыллыбытынан итиитик истинник Уус Алдан улууһун дьаһалтатын депутаттарын тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Мин бүгүн иин иитэр өссө төгүл махтал тылбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһиги дойдубут президенигэр Владимир Владимирович Путиҥҥа бу үрдээх үчүгэй национальнай проект оҥорон программаларынан бу биһиги дьолбутугар үрдээх үчүгэй спорт уораҕайа аһыллыбытынан уонна биһиги Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевич Николаевка өссө төгүл күүстээх ытыс тыаһынан махтанан биэриэххэйиҥ. Уус Алдан улууһа оччоттон-баччаттан үрдээх элбэх спортсменнары бэлэхтээбитэ. Ол курдук бүгүн биһи уһулуччулаах государственный общественный деятель СССР физкультурнай хамсааһынын туйгунуга үрдээх элбэҕи соҥоруохтаах киһибит Николай Николаевич Тарскай аатынан күрэххэ үрдээх элбэх күрэхтэһээччилэр кэлэннэр биһи бырааһынньыкпытын кэргэтэ сылдьалларыттан мин бүгүн махтаныам этэ биһиэхэ биһи ыҥырыыбытын ылынан Саха омуга барыта ытыктыыр убаастыыр дьонноро кэлэн маннык ыалдьыттыы сылдьаллар. Ол курдук Олимпийскай Олимпиада үрүҥ көмүс призера Александр Иванов, биир дойдулаахпыт Паралимпиада чемпиона Василий Стрекаловскай, үтүө дьыала оонньуулар кыайыылаахтара Баһылай Гоголев. Уонуттан биир эмиэ саха омуга барыта ытыктыыр убаастыыр киһибит. Дыгын оонньуутун сэттэ төгүллээх чемпиона Уйбаан Бүлүүскэ кэлэн маннык диэтигэр. Ол иһин мин махтаныахпын баҕарабын бу биһи бырааһынньыкпытын, спорт бырааһынньыгын киэргэтэн, уонна оттон бу билигин хаамайтан биир спорпутун өрө тутаһа дьонно кэлэннэр биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы маанылыы дьалларыттан мин тус бэйэм ааппыттан эмиэ барҕа махталбын диэхпин баҕарабын. Бу этэр Николай Николаевич Тарскай биһи саха омугун биир уһулуччулаах киһитэ диэн. Кини эрдэ өтө көрөн бу тустуу курдук, бокса курдук көрүннэри күүскэ киллэрэн бу тустууга биһи саха омуга сүҥкэн улахан ситиһиилэри түсүппүт ол курдук үс олимпиада кыттыылаахтары уонна чемпионнары призердары бааллар. Онон бүгүн Хүддээх спорт бырааһынньыгар күндү ыалдьыттар ыалдьын уһутаан-хаһытаан диэн уонна тустууктарга бу барытыгар ситиһиини баҕарабыт. Ким бэлэмнээх ол кыайдын. Буга барытыгар дьолу-соргуну баҕарабыт. За значительный вклад в развитие Усть-Алданского улуса звание «Почетный гражданин Усть-Алданского улуса» присваивается Литвинцеву Моисею Николаевичу, мастеру спорта СССР по вольной борьбе. Литвинцев Моисей Николаевич, почетный гражданин Усть-Алданского улуса. За многолетний труд, знак за вклад в социально-экономическое развитие Усть-Алданского улуса вручается Пантилову Ивану Пролетарьевичу, мастеру спорта международного класса по вольной борьбе. Пантилов Иван Пролетарьевич. Знак за вклад в социально-экономическое развитие Усть-Алданского улуса вручается Парникову Юрию Ивановичу, кандидату в мастера спорта СССР по вольной борьбе. Парников Юрий Иванович. Көҥүл тустуу көбүөрүн күөн көрсүү добун күрэҕинэн эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин спорка министригэр Леонид Николаевич Спиридоновка. Ытыктабыллаах Сергей Васильевич, Василий Иванович, Георгий Русланович, ытыктабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо, Уус Алдан сирин дьоно-сэргэтэ, спорту таптааччылар. Барыгытын физическэй культураҕа уонна спорт министерствотын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан биһиги күрэхтэһиибит Николай Николаевич Тарскай аатынан 100 сыллаах юбилейнай күрэхтэһиибит аһыллыбытынан тустуу бырааһынньыга буола турарынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бары эпиттэрин курдук Николай Николаевич Тарскай сүрдээх улахан элбэх үлэни ыыппыта. Билэргит курдук биһиги бу ааспыт 2023 сылга Сахабыт сиригэр физическэй культура уонна спорт сайдыбыта 100 сыла буолбута, юбилейнай сылбыт буолбута. Ону бу спорпу сайдар 100 сыллаах спорпу сайдыбыт кэмигэр Николай Николаевич Тарскай улахан үлэни-хамнаһы уонна тон бэйэтин бу көрүҥмүт спорпу сайдарын туһугар элбэх үлэни олугу уурбута диэн этиэхпин баҕарабын. Кини тустуу сайдарыгар бэйэтин эмиэ олоҕун уурбута, манна кэлэн Саха сиригэр кэлэн бастакы Сахабыт сирин чемпионатын ыыппыта тустууга, уонна бэйэтэ эмиэ тустууга элбэх секциялары арыйан, бу Сахабыт сиригэр тустуу сөп түбэһэр, биһиэхэ хапсаҕайдаахпыт, биһиэхэ тустууну сөбүлүүр дьоннордоохпут диэн, уоннаттан бу көрүҥүнэн биһиги аан дойдуга аатырыахпыт диэн бэйэтэ толкуйдаан, уонна сотору кэминэн саха уолаттара улахан түһүлгэлэргэ кыайыахтара диэн этэн турар. Ону өр кымматахтара биһиги убайдарбыт Павел Пинигин, Роман Михайлович Дмитриев, Александр Иванов, бүгүн этиллибит бу Василий Гоголев курдук дьон биһигини сахалары аан дойдуга аатырдыбыттара, тустуунан аатырдыбыттара. Бу Николай Николаевич бэйэтэ мындыр өйүн уонна толкуйун көрдөрөр диэн этиэхпин баҕарабын. Уоннаттан кини өссө Саха сиригэр боксаны хайыннарбыта. Бүгүн көрөргүт курдук Георгий Русланович кэлэн турар, эмиэ Россия хас да төгүллээх чемпиона, Европа чемпиона уонна олимпийский призер кэлэн турар манна. Онон бу убайдарбытыгар уонна улахан спортсменнарбытыгар барыларыгар махтаныаххарын, уонна биһиги аатырар оттон бу Сахабыт сирин спортун сайдара үлэлээбит Николай Николаевич Тарскайга улахан муҥура суох махталбытын тиэрдиэххин. Барыгытын спорт бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин уонна бары үөрүн-көтүн, үчүгэй схваткалары көрүн. Спортсменнарга бэйэлэрин бу күүстээх санааларын көрдөрдүннэр уонна кыраһыабай схваткалары көрдөрдүннэр. Махтал! Министерством спорта Российской Федерации присвоено спортивное звание «Мастер спорта России по спортивной борьбе» Тотонову Джулусхану Григорьевичу, Сунтарский улус. Тотонов Джулусхан Григорьевич, мастер спорта России по спортивной борьбе. Мастер спорта России по спортивной борьбе присваивается Яковлеву Виктору Викторовичу, Жиганский улус. Яковлев Виктор Викторович, мастер спорта России по спортивной борьбе. За вклад в развитие физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия многолетний добросовестный труд наградить почетным знаком ветеран физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия Бурнашова Иннокентия Гаврильевича, мастера спорта СССР по вольной борьбе. Бурнашов Иннокентий Гаврильевич, ветеран физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия. Почетным знаком ветеран физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия Черкашин Виктор Петрович, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай. Черкашин Виктор Петрович, ветеран физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия. Тойон Мүрү туонатыгар биэһин иккис төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи көҥүл тустуу дьоһун түһүлгэтинэн эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын ыччат дьыалатыгар физическэй культураҕа уонна спорка бастайааны хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Георгий Русланович Балакшиҥҥа. Убастабыллаах Василий Иванович, Сергей Васильевич, Леонид Николаевич, Уус Алдан дьон эһэргэтэ барыгытын Государственнай мунньах аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан Николай Николаевич Тарскай юбилейнай чемпионат аһыллыытынан итиинтии эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. Ото быйылгы сыл юбилейный сыл Николай Николаевич Тарскай сүүс сыла барын Сергей Васильевич эппитин курдук Уус Алдаҥҥа даҕаны, улууһугар даҕаны, республикаҕа даҕаны тэрээһин бөҕөтө буолуохтаах. Бу чемпионат, юбилейный чемпионат, отборочный чемпионат 115 спортсмен 101 улуустан кыттыыны ыла сылдьаллар. Бу кэнниттэн дальше биһи командабыт Дальний Востокка уонна Россия чемпионатыгар кыттыахтаах. Мин бүгүн спортсменнарга баҕарыам этэ. Спортсмен бэйэтин мастерствотун күрэхтэһиигэ эрэ көрдөрүөн сөптөөх. Ол иһин спортсменнарга бэйэҕит үчүгэй туоххутун мастерствоҕутун көрдөрүҥ. Уонна ким кыайыылаах кыайдын. За заслуги... Уонна саҥа 2024 Олимпийскай сылынан итиин эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. За заслуги в области социально-экономического развития Республики Саха-Якутия наградить почетной грамотой Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия Колодезникова Кима Кимовича, тренера-преподавателя по вольной борьбе Республиканского училища Олимпийского резерва имени Романа Михайловича Дмитриева. Колодезников Ким Кимович. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Николай Тарскай биир дойдулааҕар Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгин баһылыгар Михаил Михайлович Белолюбскайга. Күндү спортсменнар, убаастабыллаах ветеран спортсменнар, Уус Алдан улууһун олохтоохторо, ыалдьыттара, иһини барыгытын Николай Николаевич Тарскай 100 сылынан ыытыллар чемпионат арыллыбытынан Николай Николаевич Тарскай биир дойдулаахтарыттан Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторун итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Тобу Николай Николаевич Тарскай туһунан бары эттилэр, кэпсээтилэр, үгүс өттүгүт билэргит да буолуоттан кини спорду бу саха сиригэр сайыннарбыт киһи буолар. Онон бу 100 сыллаах республиканскай организационный комитет үлэлээн хамсаан бу бастакы эмиэ торумнары оҥорон үлэ-хамнас бара турарынан биһиги правительствобытыгар Сергей Васильевиһынан сирэйдээммит барҕа махтал тылларбын эбитэбит. Оннотон Леонид Николаевичта хас биирдии үлэлээх сылдьар улууспут олохтоохторугар республика правительствотын үлэһиттэригэр, министерстволарын үлэһиттэригэр барыларыгар биһи Баатаҕай нэһилиэгин дьону аатыттан барҕа махтал тылларбын этиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан бу инникитин даҕаны Николай Николаевич Тарскай үтүөнү оҥорбута, өҥөлөрө барыта ааттана турдуннар үйэлэргэ кини аата умнуллубатын, оннуттан хас сылын ахсын бу маннык чемпионаттар, турнирдар, күрэхтэр ыытылланнар, оттон кини аатыгар бу үүнэр көлүөнэҕэ Үйэтитиллэ турдун диэммит биһи барҕа баҕа санаабытын этиэхпитин баҕарабыт. Уонна спортсменнарга баҕарыам этэ ким күүстээх, ким бэлэмнээх, ол бу чемпионатка кыайдын диэн. Барҕа махтал. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Николай Николаевич Тарскай 100 сылынан биэһин иккис төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи көҥүл тустуу күрэҕин главнай судьуйатыгар Николай Дмитриевич Николаевка. Убаастабыллаах көрөөччүлэр, ыалдьыттар, судьуйалар, тренердэр, спортсменнар, бу 100 сыллаах юбилейный мероприятие бастакы күрэхтэһиитэ саҕаламмытынан итии истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу бастакы күрэхтэһии Николай Николаевич Тарскай бэйэтин аатынан күрэхтэһии саҕаламмытынан итии истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна күрэхтэһии хааматын билиһиннэрэр буоллахха, бүгүн финалистар быһаарыллыахтара. Сарсын 10 чаастан утешительный схваткалар уонна 4 чаастан финаллар. Баһыыба. Бүгүҥҥү үрдүк наҕараадалары ылбыт тренердэргэ, спорт ветераннарыгар, спорт маастардарыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Тустуу курдук саха омук, омук быһыытынан дьоһуннаах спорт көрүҥэ сайдарыгар, киэҥ эйгэҕэ тахсарыгар бэйэлэрин сүҥкэн кылааттарын киллэрсибит, аатырбыт тустууктарбыт, тренердэрбит, ааттара-суоллара, үтүө холобурдара тугу ситиспиттэрэ сыаналана туруохтун. Күндү доҕоттор, Николай Николаевич Тарскай төрөппүт уола баҕа санаатын ыыппытын ааҕан иһитиннэрэбит. Здравствуйте, уважаемые участники и гости чемпионата, открывающего год столетия Николая Николаевича Тарского. От лица его родственников поздравляю вас с наступившим Новым годом. Будем надеяться, что он принесет мир и добро в наши дома. Прошло 70 лет с тех пор, когда отцом и его соратниками были заложены основы массового развития физического воспитания народов Якутии и выделены опорные виды спорта, среди которых первое место заняла вольная борьба. Сегодня без спортсменов-вольников из Якутии не обходится ни одно значительное соревнование в этом виду единоборства в мире. Вам, молодым начинающим и именитым спортсменам, есть кому подражать и к чему стремиться. И как всегда, мы желаем вам: боритесь честно и самоотверженно, пусть победит сильнейший. Думаете, мы, его сыновья, когда общались с ним, понимали его значимость для Якутии? Конечно, нет. Более того, осознание его личности и масштабов проведенной им и его соратниками работы по возведению спортивно-массовой культуры в ранг обязательной работы на республиканском и партийном уровне пришло к нам много лет спустя после его преждевременного и трагического ухода из жизни. А подтверждением правильности выбранного направления во внедрении и развитии в Якутии вольной борьбы и бокса являются непрекращающиеся до сих пор высокие достижения мирового уровня якутян-вольников в этом виде спорта. Благодарная память о основателе вольной борьбы в Якутии, Тарском Николае Николаевиче, живет в народе, постоянно поддерживается на его малой родине в Усть-Алданском Улусе и особенно в Батагайском наслеге. Вы, жители Усть-Алданского Улуса, всегда являетесь зачинателями инициатив по проведению мероприятий, посвященных его памяти. Вот и в этот год, его столетие, вы даете старт мероприятиям, посвященным сохранению памяти вашего великого земляка Николая Николаевича Тарского. Я и мой старший брат Сергей разменяли седьмой десяток лет и давно уже убедились, что земляки, усть-алданцы, свято чтут память об отце и всегда добиваются намеченного. Успеха и удачи вам в ваших начинаниях и достижении поставленных целей. Средний сын Николая Николаевича Тарского Александр Тарский, отличник разведки недр, бывший главный геолог экспедиции, бывший глава село Бестях Хангаласского улуса, бывший руководитель службы экологического надзора цементного завода «Якутцемент», ныне пенсионер, ветеран труда Российской Федерации. Туспа дойду чулууларын тобуктатар туруктаах, Атын дойду ааттаахтарын албыннатар албыстаах саха тустуута сайда аатыра туруоҕа. Тарскай эппитэ, Тарскай билбитэ, ол өтө көрүүтэ олоххо киирбитэ. Николай Николаевич Тарскайга анаммыт Иннокентий Сыроватскай тылларыгар Станислав Луковцев матыыбыгар саха тустуута ыллыыр Дуолан эр дьон ансаамбыла. Байбал курдук баһырхай тустууктар, Арамаан курдук ааттаах албастаахтар, Олоҥхо дойдутун аатын ааттатар өбүгэ үгэһин үгэс оҥостубуттар, Бүдүрээри билбэт бөҕө уолаттар баар буола турдуннар, Сахабыт сирин аатын ааттата, үрдүк чыпчааллары дабайан, аан дойдуга сон сураҕыттыннар. Манан биир дойдулаахпыт, уһулуччулаах киһибит Николай Николаевич Тарскай сүүс сылыгар аналлаах биэһин иккис төгүлүн ытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи көҥүл тустуу күрэҕин үөрүүлээх араллыытын чааһа түмүктэнэр. Бары спортсменнарга ситиһиини, чиэһинэй хабыр хапсыһыыга ким күүстээх, ол кыайдын, сураххыт сураҕырдын, ааккыт ааттаннын. Өссө биирдэ махтал буолуохтуну Уус Алдан улууһун культураҕа управлениетын үлэһиттэригэр бу бэртээхэй тэрээһини үрдүк таһымнаахтык тэрийэн ыыппыттарын иһин. Өйдөөн санаан ылыаххайыҥ өссө биирдэ Николай Николаевич Старыскайы. Баар эбит буоллар быйыл хаас ыам ыйын аҕыс күнүгэр 100 сааһын томточчу туолан олоруо эбитэ буолуо. Ону баара 38 эрэ хааһыгар 1962 сыл ахсынньы аам-дьаам тымныытын кэннигэр Москва уулуссатыгар массыына хаакалыгар түбэһэн олохтон хомолтолоохтук туораабыта. Кини аатын ааттатан 1963 сылтан Николай Тарскай аата республика Хоҥултустуга чемпионатыгар ыытыллыбыта. Онтон тоҕус сыл тохтотуллан Дьэ, баран күндү доҕоттоор, тустууну таптааччылар, тустууну сүгүрүйээччилэр. Николай Николаевич Тарскай сүүс сылыгар анаммыт республика көҥүл тустууга чемпионата салгыы ыытыллар. Үөрүүлээх түгэҥҥэ оттон күрэхтэһиибит аһылыытын көрдүбүт, иһиттибит, сэргээтибит. Онтон мантан салгыы аны туран хапсыһыыларбыт ыытыллыахтара. Икки көбүөрүнэн А, Б маатка кимнээх тахсыахтаахтара иһин иитэр бу күндэ үчүгэйдик көстөн турар. Онон көрөн бэһин харахпытыгар хатаан хаартыска түһэрин, кимнээх сотору кэминэн тахсыахтаахтарын. Бүгүн түбиэһи номнуо киэһэ Дьокуускай Бороҕоҥҥо биэс чааһы ааста. Онтон бүгүн финалистары биһи бары ыйааһыннарга билиэхтээхпит. Бүгүн хайаатар даҕаны тоҕо диэн сарсын программанан финаллар. Билин оттон сорох ыйааһыннарга дьэ саҥа финал биир гыммыт аҕыстара буола тураллар. Онон сибээстээн оттон өссө даҕаны хойукка дылы үлэлиирбит буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Маман каналга биэрии тохтобула суох барыаҕа, онтон НВК Саха көтөр иһитиннэрэр компаниятыгар оттон бэйэтэ программалаах киирэн көрөрүн. 186 кыттааччы сүрбэ биир хамаандаттан харсыарда уон аҥар чаастан саҕалаан тустубуттара. Квалификация буолбута. Бастаан өр, өр соҕус, онтон дьэ бастакы эргиир бүппүтэ. Билигин иккис эргииргэ уолаттар туста сылдьаллар. Чуолаан отто билин хайа түгэни этэр, этэр буоллахха, билин даҕаны улахан туох да биллибэт. Ол гамата биирдилээн соһуччу түгэннэр бааллар. Ону сыыйа-баайа кэпсээн иһэхпит. Кимнээх кыайтарбыттарын, кимнээх соһуппуттарын, үөрпүттэрин кэпсээн иһэхпит доҕоттор. Ол гаматтан лидердар мин көрдөххө топака ыйааһыннарынан үчүгэйдик баран иһэллэр. Николай Николаевич Тарскай аатынан үрдэ үчүгэй спорт дабарыһыгар күрэхтэһиибит ыытылла турар. Көрөөччү тоҕоруспут. Иһин иитэр бу. Олороллор. Эрэ А, Б көбүөрдэринэн утарсааччылары бөҕөстөрү ыҥыран эрэллэр. Дөрөтө биһи Б көбүөрү көрүөххэйин доҕоттор. Манна оттон дьэ 65 киилэлээх уолаттар эр дьоннор тахсан эрэллэр. Кыһыл муннуктан Юлиан Григорьев Сунтардар эрэллэрэ. Номнуо көбүөр ортото тахсан эрэр. Күөх муннуктан кини утарсааччыта Иннокентий Антонов Чурапчы. Онтон А көбүөргэ икки Чурапчы бөҕөстөрө туста сылдьаллар. Георгий Максимов уонна Петр Ксенофонтов 70 килилээх бөҕөстөр. А көбүөр иһи иннигитигэр ити кыра экраҥҥа көстөр. Онтон биһини битэр Б көбүөр. Юлиан Григорьев это Сунтаар. Тустууну арый кэтээн көрөөччүлэр бары билэр уоллара. Юлиан Григорьев ааспыт сылга ыччаттарга сүбэ биир саастаахтарга дылы триумф уораҕайы ыытыллыбыт Россия түһүлгэтигэр бэрт таһаарыылаахтык тустубута. Олох кыранан Финалга тахсаһыспыта, онтон кыранан боруонса медали мүччү, хаччы туттаран хомойуох медали оһох хаалбыта гынан баран дэ тустуу сүгүрүйээччилэр үрдэ үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыт бөҕөс буолар Юлиан Григорьев кыһыл муннук Сунтаар хараххаты хараан биһин Лев Павловы кытта бу уҥа-хаҥас илин-кэлин түсүһэр уол бииргэ чилэллэр, бииргэ сылдьаллар, атах тостор табаарыстыылар. Онон оннук. Сунтаар хамаандатыттан бу Тарска чемпионатыгар ох курдук эмиэ оҥостон кэлбиттэр. Кинилэр ахсааннарынан Иккис, үс миэстэҕэ сылдьаллар пока. Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас кэнниттэн иккис элбэх бөҕөстөөх төр уонна уопсай түмүккэ да кинилэр кубок иһин эмиэ былдьаһаллар сунтаардар. Кэлиҥҥи сылларга бу Сунтаар тустуута уопсайынан да үчүгэйдэр этэ. Онтон бу кэлиҥҥи сылларга бу утуу-субуу бииртэн биир уолаттары таһаара тураллар. Аҥардас республика эрэ чемпионата буолбакка, уопсайынан Саха сиригэр уонна дойдуга эмиэ уолаттары биэрэллэр, конвейер үлэлии турар. Ол кэмҥэ дьэ Иннокентий Антонов билин биир баалын биэриэхтээх. Ол гынан баран тугунан да баһыйтарбат. Юлиаҥҥа тэбис-тэҥ тустуу буола турар. Күрэхтэһии үөрүүлээх аһыллыытыгар оттон икки эдэркээн бөҕөстөргө спорт Россия спордун маастарын значогун уонна дастабырыанньатын тутарда спорт министрэ Леонид Спиридонов ол курдук Виктор Яковлевка Эдьигээнтэн туста сылдьар манна икки кыайыылаах иһэр уолга спорт маастарын значогун биэрдилэр уонна Дьулусхан Тотономка эмиэ Сунтаар бөҕөһө Дьулусхан Тотонов наһаа эдэр буотах гынан баран саамай тустар саһагар сылдьар уол. Отор эмиэ төкөбүөргэ тахсыахтара, уолаттар көрөрүн. Чурапчы эдэркээн уолаттара Георгий Максимов, Петр Христофоров маҥнайгы үс түмэхтэрин кэнниттэн ахсаан биир Эрэ бастакы период улахан тугу да биһиэхэ кэпсээбэтэ. Ахсаан 1-0-га Юлиан Григорьев баайын иһэр баалын арыы-арыы көхтөөхтүк тустуук буолан ылла. Диэхэйин Тобоһунта улууһун тренердэрэ хаамай үлэлии хамныы сылдьар уолаттар уолаттар буолла да дьоммут Николай Романович Данилов уонна Валерий Валериан Петров Онтон Чурапчы түгэрдьэ Альберт Макаров уонна Данил Неустроев Чурапчытын сүрүн тренера тренерынан таарылааты үлэлиир Альберт Макаров. Чурапчыттан 35 бөҕөс кэлэн туста сылдьар манна. Чурапчылар былырыын хамаанданан бастаабыттара, кубок хаһаайыттара. Онон оттон быйыл эмиэ окку оҥостон кэлбиттэр. 35 бөҕөһү туруорбуттар, ыйаһын айабааллар. 57 61 65 ыйаһаҥҥа дьэ хасты даҕаны уолаттардаахтар. Ону таһынан биирдилээн лидердардаахтар. Хеттон Олег Фомин, Хеттон Төкке, Константин Капронов курдук уолаттара дьэ локомотив курдук дьэ инники сылдьаллар. Артем Слепцов 61 килэҕэ. Эмиэ лидердар кэккэлэригэр эбэм биһиэхэйин Роман Худеттан элбэх тутулуктаах Юлиан Григорьев билигин манна кэннин диэки чугуйбакка эрэ атаакалыан наада. Оннук гыммата даҕаны дьэ киниэхэ сэрэти биэриэхтээхтэр. Эбэтэр Иннокентий Антоновка иккис төгүлүн биэриэн сөп. Судья Селин Власов. Судьяны болҕойон көрөбүт. Кимиэхэ да сэрэтии биэрбэтэ. Арий пока туттунар. Тоҕо диэн Юлиан Григорьев эмиэ атааканы көрдүүр, хонно-хонно руллиир. Ону билигин оттон пока Иннокентий Антоновка эмиэ сэриитидэ биэриэн сөп курдук. Дьэ доҕоттор, Юлиан Григорьев аһары көмүскэнигэ бараарымытын иһин дьэ Селин Власов бастакы сэриитини киниэхэ биэрдэ. Өскөтүн салгыы инник тустар буоллаххына, эниэхэ 30 секунда аахтарыппыт диэн быһаарда. Юлиан реактивный курдук ити сэрэтии ылан баран үлэлиир. Ол түгэҥҥэ дьэ Иннокентий Антоновка иккис төгүлүн 30 секунда аахтараллар да. Хайдах дуу? 30 секунда манна холбонуктаах этэ дьигинэн дьэ барда. Өскөтүн билин 30 секунда иһигэр Чурапчы уола баал ылбатаҕына Юлиан Григорьевка таблоҕа 2-0 диэн омайыахтаах. Онон дьон мин сабаҕалыырбынан бүгүн оттон хаамай эрдэлээбитэ тоҕуска дылы хапсыһыылар буолаллара буолуо дии саныыбын. Оппа, хана манна биир баал ылла. Иннокентий Антонов турулаһан туран дьэ үлэлээн биир баалы сорунна бэйэтин туһатыгар. Уонна ох бириэмэ бара 14 секунда иһигэр дьэ баалы хомуйуон сөп. Очкону өстөннөөтө даҕаны. Кустан проще Бүлүү, Кирилл Мордовской Үөһэ Бүлүү, Артур Макаров, Пантелеймон Николаев бэлэмнэнэллэр. Ньургустан Брощев Бүлүү, Кирилл Мордовской Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. А көбүөргэ бу хеттон килэҕэ үүт баҕыс уон аҕыс бөҕөстөн аҕыс күүстээһэ киирэр иһин хапсыһыы. Каһыл муннуктан таххыбыт Ньургустан Брощев Бүлүү 98 сыллаах төрөөх Роман Окоемов Саха Республикатын физкультураны спорка туйгуна. Ньургустан Прощев Бүлүү 98 сыллаах төрүөх Петр Юмшанов бүтүн Россиятааҕы 18 сыллааҕы турнирыгар 74 иккис миэстэлээх Техническэй тохтобул буолан ылла. Утассаачыта Кирилл Маттовской. Үөһэ Бүлүү Чурапчы студияна 2 сыллаах төрүөх Хүйтбэкки Ол гынан баран күрэхтэһибит салгыы билин барыга табло холбонорун кэтэһэбит. Это меха манна көмөлөһө кэллэ эмиэ мин коллегам спортивный суруналыыс тыканы баһылыын баһылыы сылдьар айран компания туга диэххэ сөбүй туга диэбитий үлэһитэ диэххэ уонна таайар спорду сырдатар коллегам Серафим Терентьев. Серафим, үтүө киһэнэн. Үтүө киһэнэн буолуохтун, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, спорду сүгүрүйээччилэр. Ол курдуктан бэһин иккис төгүлүн ыытыллар Николай Николаевич. 6-12. 6-12 Саха сирин чемпионата так Тарскай атынан бэһин иккис чемпионат диэн мааҕын убайбыт иһитиннэрбитэ. Оннуттан ол күрэхтэһиибит үрдүк таһымнаахтык, өрө күүрүүлээхтик тыҥааһыннаах киирсиилэрбит бара тураллар. Оннуттан билигин хаамай хүрүнэ полуфинальнай киирсиилэрбитигэр олох чугаһаатар чугаһаан иһэбит. Билигин даҕаныттан балай даҕаны киирсиини ырытыһа түһэн баран дьэ буолар. Ол кэмҥэттэн биһи пока Б көбүөргэ тохтобул биллэрэн турарыгар А көбүөргэ көһүөххэйин манна Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү уолаттара тустааччылар күөх муннуттан Кирилл Мордовской, Кыһыла Ньургустан Брощев тустааччылар эбит бу тэҥ соҕус байалаах уолаттар диэхэйин. Оннук. Ол эрэн Ньургустан Брощев спортивнай карьератын тохтотон баран команда туһугар кэлэн киирсэ сылдьар. Онтон Кирилл Мордовской билигин биһиги сүүмэрдэммит командабыт биир күүстээх бөҕөһө быһаттон киилэҕэ. Дьэ, ол кэмҥэ ыһылаах-хаһылаах балаһыанньа буола сырытта. Б. Көбүөргэ Юлиан Григорьев уонна Иннокентий Антонов. Антонов олох бириэмэ бүтээтин кытта көбүөр таһыгар анньан таһаарда курдук. Эмиэ даҕаны партер балыһыйата, эмиэ даҕаны бириэмэ бүттэ. Онно билин чурапчылар буоларын курдук челлендж бырахтылар. Онно тугу быһарбыттарын биһиэхэ кэпсиэхпит. Тамана хас биирдии киси үрдээх эппиэтинэстээх бу команда түмүгэ. Команданы команданы болон оннук бастакы да эргиир буоллун, иккис буоллун. Барыта быһаарылаах Барыта быһаарылаах. Бу хатылаһаны көрүөххэйин. Иннокентий Антонов үлэлиир. Бириэмэни эмиэ аҥар харахытынан көрө олорун. Бириэмэ баран иһэр. Дьэйик сөкүндэ. Тоҕус дэһээтэй. Дэһээтэйдэрэ бара тураллар. Биир. Бириэмэ кырдьык бүппүт эбит. Бириэмэ бүппүт. Ону оттон көрдөхпүнэ Юлиан Григорьев салгыы тустар быраабы ылыан сөп курдук. Онон 3-1 ахсаанынан салгыы финал чиэппэригэр таҕыста Юлиан Григорьев. Юлиан Григорьев та күүс уоҕуттунан күүскэ эппитэ көстөр дии. Бу иннинаттан 6-11 киилэҕэ кини өссө кыракый курдук көстөөччү 6-11 киилэҕэ. Онно ааспыт сылга биир саамай өйдөнө хаалбыт күрэхтэһиибит киниэхэ буолар. Ыччаттарга хүрбэ биир хаастырыдылы Россия түһүлгэтэ буолар. Оннуттан бастаан полуфиналга тэбистен хапсыһыыга хотторбута. Абдурахман Расулов кытта. Олох тэбистен киисигэ өссө даҕаны кыра балыктарылаах да курдук этэ. Онтон үсүһү былдьаһыыга эмиэ олох кыһыылаахтык хотторон хаалбыта. Салгыы барабыт оттон Юлиан Григорьев финал чиэппэригэр тиийдэ. Билигин кыһыл муҥутан эмиэ Чурапчы бөҕөһө Степан Охлопков таҕыста. Утарсааччыта Хаҥаластан Алексей Пахомов. Эдэр уолаттар бытта. Бу иккитинчи төрт бес алта Аллах уолаттар болонсо передариттан харахтартан көрдөххө. Степан Охлопков былырыын 6-11 киилэҕэ Чурапчыга буолан ааспыт чемпионакка олох тахсыылаахтык тустубута, онно кини 11 кылаас үөрэнээччитэ этэ. Онтон билигин номнуо устудьуон буоллаҕа дии уонна дьэ билигин то тустуутун хаамыыта даҕаны уларыйбыт. Дьэ. Күүс уох өттүнэн эмиэ күүскэ биллибитэ көстөр. Былырыын 6-11 киилэҕэ киирсибитэ буолла, быйыл номнуо 6-15-кэ. Дьигинэн допустаахха 6-11-гэ да киирсиэн сөп этэ буолла. Дьэ. Онтон манна 6-11 киилэҕэ, 6-5 киилэҕэ Манна Дьулусхан Тотонов уонна Игорь Матвеев. Игорь Матвеев кинилэр иккиэн эти араарбыттар этэ. Лидер диэннэр иккиэн кытырыты оттон туста сылдьаллар. Ол кэмҥэ дьэ Степан Охлопков илиитин былдьаан баран эргиттэ. Үстэ эргиттэ дуо? Өссө эргиттэ. Оо, олох. Олох тахсыылаахтык туста сылдьар бүгүҥҥү күҥҥэ мааҕыҥҥы эрдэтээҥҥи киирсиилэрин эмиэ олох үчүгэйдик кыайталаабыта. Араас техническай кыайынан онно арый ыксаан кутталлаах балаһыанньаҕа киирэ сыста. Дьэ. Ок, Чурапчылар өтүлэртэ манна эмиэ кубик бырахтылар. Кыһыл кубигы челлендж диэн. Баал суох этэ дииллэр дуу, или уон нуулга буолан хаалла диэн этэллэр дуу. Мин оттон үстэр гитер курдук этэ, бастаан кинини тахан баран. Ол кэмигиттэн А көбүөргэ Ньургустан Брощев уонна Кирилл Мордовской хапсыһыыларыгар ахсаан 0-3 буолбут. Үөһээ Бүлүүттэн Мордовской баһыйа тутан иһэр мүнүүтэ 12 сөкүндэ хаалбыт. Икки Бүлүү бөлөх улуустарын бөҕөстөрө. Манна билигин хатылааһыны уһун оҕустук быһаарыныы ылыналлара буолуо. Бу бастыы таххааһыныгар икки баал, онтон дьэ хастар гиппитин манна көрүөхтээхтэр. Манна түһэрдэ. Икки баала баар. Ааҕан иһэбит. Икки, түөрт, Түрү көбүөр тутар аҕалла. Алтан уолга буолла. Захватын ыыппакка салҕыы барар. Аҕыс нуулга буолла. Манна өссө биирдэ киириэхтээх этэ. Аҕыс нуулга буолан турар. Онно толорор гиппэтэх. Толорор гиппэтэх. Бу балаһыанньаны манна судьялар үрдээн болҕомтолоохтук көрөн олороллор. Онно билигин сөптөөх быһаарыныыны биэриэхтэрэ. Ол кэмҥэ Ньургустан Буручев Мордовской хапсыһыылара биир үскэ буолбут, 10 секунда хаалбыт. Манна билигин режиссердар көһөрдөхтөрүнэ көрдөрүөхпүт. Икки үскэ буолбут эбит, икки үскэ. 10 секунда хаалбыт Брущев. Күүтэлэн көрөр даҕаны бириэмэтэ. Онон Кирилл Мордовской салгыы тустар быраабылла. Ньургустаан Брошевыттан куһаҕана оһох тустууну көрдөрдө. Ото быһыытыттан таһатыттан көрдөххө дьарыктан сылдьар эбиппит да. Брошев. Үөһээ Бүлүүлэр быйыл хаһааҥҥытааҕар да үчүгэйдик хомуллан кэлбиттэр. Онно. Онон номнуо сүрбэ сэттэ сылга Ньурбаҕа ыытыллыахтаах спортивнай оонньууларга бэлэмнэнии чэрчитинэн буолла дии. Оннук. Састаабы көрүү, үөрэтии. Ол гыммата манна миэхэ кыратык кымньылыахха наада Ньурбалар тоҕо эрэ суохтар үс эрэ кыттааччы баар үрбэ сэттэ сылга дылы үрбэ сэттэ сыл бу кэллэ бытта Аны арыы өрө тардыныахтара наада курдук буолар. Дьэ, аҕыс нолга икки балл суох кэм буолла. Чурапчылар челленджтэрин кыайдылар. Иннокентий Семенович Посельскай. Сөптөөх быһаарыыны ылыммыт эбит. Ол кэмҥэ аа көбүөргэ биэһин сирти киллилээхтэр финал аҕыс гыммытын саҕалаатылар Артур Макаров Дьокуускай уонна Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү хапсаҕай маастара чугаһатан бара сылдьар бөҕөс буолар Пантелеймон Николаев көҥүл тустарын оттон бу диэн эттэххэ көрө иликпин. Проблеманна Степан Охлопков икки баалы уруннара. Быһа, быһа кыайыыны урунуоҕа. Бу кэнтэн Б көбүөргэ эмиэ хапсаҕай биир улахан маастара таххыаҕа. Ульян Иванов. Үөһээ Бүлүү. Бастакы хапсыһыытын Бүлүүэн кыайбыт эбит. Уон нулга кыайбыта эрэллээхтик. Кисси халҕанан барар, хапсыы түмүктэн 30 сөкүндэ хаалла, ахсаан аҕыс биир. Арыйта уоскуйдулар уолаттар, ол гынан баран дьэ Степан атахха киирэр. Икки баалын ылла. Өссө икки баалы хурунна оннуттан 12 биир ахсаанна итэҕэтиилээх кыайыыны иһитиэн финал чиэппэригэр таҕыста. Степан Охлопков бэртээхэй хапсыһыыны көрдөрдө. Бастакы түһүмэх бүтэр сэттэ күнэ хаалбытын дьэ быһалыы кыайыыны иһитистэ. Онтон салгыы баран иһэбит билигин оттон Үөһээ Бүлүүттэн Вильян Иванов уонна Чурапчыттан Байхан Ефремов тахсыахтара. Бу хапсыһыы хатылаһанын көрөбүт. Вильян Чурапчыга үөрэнэр сылларыгар кини оҕо сылдьан Чурапчы тустууга оскуолатын ааспыта. Ол кэннэ хапсаҕайга биир биллэр улахан маастар буолла. Уола үүммүтэ дии. Оннук. Билиин отун мен билэбинэн Бүлүүгэ педколледжка. Оннук. Чернышевскай аатынан педколледжка үлэлии хамныы сылдьар. Тамаҕын хамнанарын көрдөххө накаата олох абытай этэ. Тоҕону билигин көрдөртүүрэ буолуо диэн көрүөхпүт. Ол кэмҥэ А көбөргө Пантелеймон Николаев ахсааны 5 нулга оҥорон иһэр эбит. Артур Макаровы баһыйа тутан иһэр. Ульяна Ивановна бастакы сөкүндэлэртэн хаҕалаата оннуттан диэн Ульяны эрэттилэр. Ми көрдөхпүнэ оттон Бүлүйээн хапсыһыы аҕалыныаҕыттан ыга сылдьыбыта. Ол гынан баран арбитр судьуйа төттөрүтүн утары биэрдэ. Арбитр ити эдэркээн кыыс Виолетта Махарова диэн эмиэ оттон кэккэ ситиһиилэрдээх. Саха эрин симирдэмэ хамаандатыгар киирэр кыыс бу худействоҕа сыстан бастакытын көрөбүн үлэ сылдьарын улахан татарскай чемпионатыгар. Бытта. Оннука. Мээнэ киһи ылла даҕаны таххан сууттаан киирэн барбат буолла Манна хас биирдии киирсии барыта быһаарыылаах, онон оттон судьуйаларга даҕаны эмиэ чэпчэкитэ суох үлэ буолла дии. Билигин аҕыс сөкүндэ аастаҕына Байхан Ефремов ол бииргэ ахсаанынан хапсыһыыга инники таҕыста. Билигин даҕаны бириэмэ баар. Оксө дьэрэ олох үчүгдүк атахтаан тилэҕин хостоон таһаарда. Өссө биир баалы оһорунан. Элбэҕи токуйду барбакка отонно анда хомуйуохха сөп диэтэ бааллары. Оннуттан иккини ол. Нок ол эрэн Вильян хапсаҕайдыы сылдьан миэнниссэ убаһын үрдэ элбэхтэ Бу ааспыт кыһын Ноговицын Нар турнирдара дьэ абатайдаах стойкаттан бытта чохчойон олорон эттээхэй милицияны оҥорбута. Хапсаҕайга миэнниссэлиир киһи олох аҕыйахпа. Ахсааннаахтар дьэ. Биир баалын хорунна. Ахсаан 1-2 буолла. Оттон кисини көрөр хаһан барар. Арый һэргэх буолар. Оннук ба. Ол кэмҥэ дьэ Артур Макаров кыра-кыралаан Пантелеймон Николаевка чугаһатан эрэр. Баалларынан 3-5 буолбут. Мүнүүтэ төрдөн 5 хаалбыт. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. 65 киилэ былырыҥҥы кыайыылаахтара, финалистара быйылгы чемпионакка биирэ кытта сылдьар Николай Охлопков 61 киилэҕэ. Ол эрэн Николай Охлопковы Петр Константинов үс бииргэ ахсаанынан баһыйа туппута. Аны туран финал чиэппэригэр Петр Константинов уонна ким көрсүөхтээхтэр? Федор Постников. Оннук, ол эмиэ биир абытай киирсии буолар. Бастыы түһүмэх түмүктэринэ ахсаан 2-2-гэ. Онно былырыыҥҥы боруонса призер Игорь Матвеев баар буолла. Дьэ. Игорь Матвеев 65 килоҕа дьэ кини. Кинини араарбыттара лидер буоларын быһыытынан. Билигин күөгэйэр кэмигэр сылдьар хас биирдии стартка олох үчүгэйдик киирсэтэлии сылдьар. Ахсынньыга буолан ааспыт Сахаачча бирииһигэр олох итэҕэтиилээхтик барыларын кыайталаабыта. Онно чемпион үрдүк аатын сүкпүтэ. Онно билигин былырыыҥҥы боруонсатын атын оттенокка кубулутуохтаах буолла дии, атын медальга. Онон быйыл 65 киилэҕэ хаҥа ааты хаҥа чемпиону билэбин. Байхан Ефремов эдэркээн уол, уол аҕатын билэр эбиппин мин. Биир үөлээннээҕим буолар Афанасий Ефремов диэн. Манна оттон трибунаҕа олорор этэ кини. Хаһан баҕарар төрөппүттэр көрөн олордохторуна олох ыарахан буолааччы киирсэргэ уонна эппиэтинэстээх тахсаҥҥын төттөрүтүн өссө хомуллан биэриэххин сөп. Ол кэмҥэ дьэ көрөҕүт. Пантелеймон Николаев ырас кыйын итистэ утарсааччытын икки лапахатар уран онно дьэ финал чеппери тиийдэ Пантелеймон Николаев. Бэрэ Вильям Байхан кэнниэ таххан эрэр икки баалы хорунна. Ахсаан түөрт иккигэ буолла. Дьэ накатка үлэлиир. Китте оо прасык китте быта. Наката накатын көрдөрдө. Алта кие болу түстэ. Көрөх бэтэрэ өттүгэр дьэ. Онтон время өссө да бар. Команда Спартакиада путевкатын былдьаһыыларга дьэ хапсаҕадьыттар сүрдээх элбэх буолан кутуллан кэлбит буолааччылар дьэ. Урут тустууттар тура туба барда. Хомуллан кэлээччилэр. Хоту улуустартан дьэ 205-тэн тахса кыттааччы буолааччы 300 тиийэ сыһар. Мүнүүтэ төрдөн үс сөкүндэ хаалла. Дэ билигин Байхан Ефремов саҕалыан наада. Бириэмэ ыган баранан иһэр. Эрэ сэрэтии биэрэр. Виолетта Махарова өссө 30 секунда ахтардылар. Оттон кымньыылыыллар бу. Сэрэтиилээх сөкүндэтэ түмүктэн эрэ олох аҕыйах сөкүндэ хаалла. Уонна дьэ ахсааммыт сэттэ иккигэ Вилюян Иванов туһатыгар. Бүтэһик мүнүүтэ барда хапсыһыытыгар. Билигин Вилюян уоннаттан көмүскэниигэ турар булла дии. Көмүскэнэри хатыыр. 35 эрэ күндэ хаалла, 37 күндэ. Вильян Иванов уонна Байкан Ефремов киирсиилэрин кэнниттэн дьэ биир эмиэ центральный хапсыгы күүтэр. Андрей Медловец уонна Дьулусхан Тотонов. Оу. Бу кэннэ аразы буолуоҕа, ол хапсыһыы. Кэтэһэбит. Отон А көбүөргэ 5-7 килилээхтэр эмиэ финал. Аҕыс гыммыт биирэ буола турар. Сунтаартан Денис Игнатьев уонна Уус Алдантан Данил Мохначевскай тахсан туста сылдьаллар. Да, да, Данил Мохначевскай араас техническай кыайыыны этиһэр олохторо хаалла. Оттон биһини бүтэр хапсыһыы түмүктэннэ. Оо, ол кэмҥэ дьэ Данил Мохначевскай биир дойдулаахтарын дьэ үөрдүөн үөртэ. Түһүлгэни сэргэхситтэ. Дьэ, 12 нолга, 10 нолга. Иккис кыайыытын сурунна, уоннатан финал чипериэ таҕыста. Юлиан Иванов, Байхан Ефремов хапсыһыыларын көрөбүт, хатылааһыны. Вильян эмиэ аҕыс күүстээх бөҕө сүүһэр киирдэ. 6-15 киинэҕэ. Ол кэмҥэттэн өссө биир Сунтаар бөҕөһө А көбүөргэ тахсар онно Герман Гурьев уонна Юрий Винокуров тустуохтара. Герман Гурьев диэн уол бастакы эргииргэ кими кыйда этэй? Үчү үстээх уолу кыйбыта. Николай Захаров да? Николай Захаров кыйбыта ха. Намтан сылдьар уолу. Да, биһигин дебитигэр былырыҥҥы чемпионат 70 киилэҕэ боруонса медалиһа, быйылгы чемпионакка 65 киилэҕэ киирсэр Дьулусхан Тотунов. Күөх муннук уонна кыһыл муннуктан Андрей Медловец. О, дьэ, кидигирет. Түргэннэн көрөр. Антон бу Дьулусхан Тотунов бу аҕыйах мүнүүтэн ыраат түгэр күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыытыгар спорт Россия көҥүл тустууга спорт маастарынан Курошкатын назначогун тутта. Ону бигэргэтэрдии киирдигирэ дьэ иккис баалын ылла да. Ду свисток пары. Срыв атаки диэн буолла. Срыв атаки буолла. Дьулусхан ааспыт сайын Каспийскай куоракка Россия чемпионатыгар кыттан турардаах, онно үс эргиир барбыта. Икки Дагестан бөҕөһүн баһыйа туппута уонна Гаджимурат Рашидовка 3-1 ахсаанынан тэҥ соҕус киирсиигэ диэххэ бытта. Өссө төттөрүтүн ыгар да курдук этэ дии. Ол эрэнтэн ол хапсыһыыга кыайыылааҕынан Гаджимурат Рашидов таххыбыта Олимпиада боруонса призера. Аан дойду чемпиона. Дьулусхан хас күрэхтэһии аайы 5 иһигэр железобетонна киирэр диэн этиэххэ наада. Кини Коркин турнирын быйылгы турнирга үһүс буолбута дии. Буолан ааспыт күһүн дии. Аха, бу ааспыт Коркиҥҥа үһүс буолбута. Онтон Үрбэкки сыллаахха Виктор Жербаевка тэҥ киирсиигэ 5-6 ахсаанна хабырыйтаран бэһис миэстэлэммитэ. Онтон эбэн иһэр хас күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ. Онтон Сунтаар бөҕөстөрө оҥостон күлбүттэрэ бигэргэтэр туоһу А Б көбөйдөрүнэн дьэ финал аҕыс гол бириэр 57 65 килэлэринэн Сунтаар уолаттара туста сылдьаллар Герман Гурьев А көбөргө биһини битэ Дьулусхан Тотонов. Андрей Медловеска сэрэтиилээх күндэлэри биэрбиттэр. Онон билигин туохтан оһоллубатаҕына Дьулусхан Тотунов киирсиигэ инники таккыга. Баалын биэрдилэр Дьулусхаҥҥа. Андрей Медловец халыҥаабыт курдук де көрүҥүнэ. Кини 61-гэ киирсэрэ буолла билигин 65-кэ киирсээддэр. Онто ситтэҕинэ-хоттоҕуна инникитин 65-кэ көрөрбүт буолла Андрейи. Маннык түгэҥҥэ бал биэрбэттэр. Ол гамман сэрэтии курдук эттэ судья Дьулустан Сипсеп партерга турарым диэтэ баһылаах. Дэрэ, Андрей Медловец икки баалы Бэркэ тилэхтээн дьэ кэнниэр таҕыста. Интэриэһинэй балаһыанньа буолла. Период бүтэн эрдэҕинэ үрдээх тактический Өптөөх хамнаныыны оҥордо. Е. Табили режиссердар сынньалаҥ кэмигэр хатылааһыны көрдөрөллөрө буолуо. Атлааныр көрөбүт. Икки атахха киирэн баран биир атаҕын олуйан. Тиэрэ көтөн икки баалы хорунна. Онно блин иккис түһүмэх Быһаарыылаах буолар да. Василий Неустроев Аммаларга бэйэтэ бэйэтинэн кэлэн көмөлөһө сылдьар эбит. Саха сирин ыччаттарга сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренера Мидловиһыттан үрдээх сүтүк билэр. Кини бу бэйэтин уоларын спортсмена буоларбытта. Андрей Медловецтон бу хапсыһыы аҕалыныаҕыттан үрдээҕин хапсыһыыны ытыырхатар, бэйэтэ тустууну көрдүүр. Оттон ити хамнаныыта даҕаны бигэргэтэр ба. Оба, өссө биирдэ киирэр. Ол эрэн тиһэҕэр дылы тириэрдибэтэ, илиитин холбообото. Эраны Дьулусхан Тотунов Баалы урунан 2-2-гэ оҥордо. Ол эрэн хаачыстыбанан Андрей Медловец 2 баалы ылбытынан хапсыһыыга кыра чорбохтоох инники иһэр. Андары кэбэх спатык бирде курдук көрдүбүт ити баалыммытта Медловец тохонноҕун анын биэрэн баран ыарахан буолла. Дээрэ, Дьулусхан Тотонов. Эриллэн бурулан кэнниэн таҕыста. Икки баалын хорунна. Оппа, наката барда. Ахсаан алта киге болу төстө эти бир кимне тахсаһанга төт балы хомуйда. Дана билин Андрей Медловец секкеретиге барар. Дьэрэ икки хонноҕун антан ылла. Оттон мантан билигин хапсыһыны ытыырхатан хамсаны оҥоруон наада. Судьуйа тарбахтаһыман дьэһэрэтэр. Мүнүүтэ 16 күндэ хаалла. Таманна билин Андрей Медловец олох тигинэччи үлэлиэн наада дии. Түөрт ахсаан тэҥ тустууктарга. Оннук булы. Дьэ, ыарахан болу. Ахсааны тенилге. Танна Дьулусхан Тотонов ылбыт баалларын олох күүскэ көмүскүүрэ. Дэрэ киирдэ. Тэлэҕиттэн тардан ылла. Оннуттан бистэ. Дьулусхан Тотонов өпкө көмүскэннэ. Эннэ бириэмэ бөҕөтө хүйдэҕэ дэ. 38 сөкүндэ хаалла. Ол кэмҥэ Герман Гурьев кыайыыны ситиһэн финал чемпионигэр таҕыста. Герман Гурьев Юрий Винокуров ахсаан 402-ге. Көбүөргэ төмүлүн тахсыахтара. Хаҥаластан Петр Адамов уонна Чурапчыттан Артур Дишковскай. Мантан биһи Андрей Медловец уонна Дьулусхан Тотонов хапсыһыыларын кэнниттэн Петр Гоголев уонна Станислав Павлов хапсыһыыларын күүтэбит. Дьара бириэмэ түмүктэннэ. Ахсаан 2-6-ҕа күөх мунуттан тустубут Сунтаар тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Дьулусхан Тотонов эрэллээхтик баһыйа тутта. Хапсыһыыга уонна 6-15 киилэҕэ аҕыс күүстээх бөҕөс иһэр киирдэ. Табаалларын барытын хамнаныынан ыллылар дьэ. Дьэ, өссө биир Сунтаар тустууга оскуолатын иитиллээччитэ тахсар. 70 киилэлээх бөҕөстөр. Петр Гоголев уонна Мэҥэ Хаҥаластан Станислав Павлов. Станислав Павлов эмиэ эдэр бөҕөс. Бастакы киирсиитин үчүгэй баатыкка кыайан этэ. Хараҕым кырыытын көрдөххө ким эрэ 10-0 ахсаанынан баһыйа тутта балаҕата. Эрэллээхтик кыайбыта бастакы киирсиитин. Онно бу бырааттыы убайдыы Павловтар Григорьевскай тустууга Павловскайдар да? Онно Григорьевскай тустууга икки воен номнуо маастардар. Онно бу билигин кини эмиэ үөһэттэн тустар стиллээх бары бырахсыылаахтар. Үрдээн бырахсан тусталлар. Онно билигин көрүөхпүт. Станислав Павлов хайдах хамнаныылары оҥорорун. 70 киилэҕэ Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыттан Хахабыт сирин биир тарбахха баттанар, иннибитигэр эрэнэр тустукпут Станислав Семеновоев көмүскүүр уонна дьэ билигин бастакы эргииргэ Владислав Кривошапкин уонна Олег Фомин киирсиилэрэ биһигини күүтэр. Онон бу ыйааһыҥҥа Мэҥэ иһигэр эмиэ күүстээх уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта биир хамаандаҕа киирэннэ кэлэн көмүскүү сылдьаллар улуустарын чиэһин. Дьэ, үөһэттэн бырахсаары илиитин холбоото, онтон халкыы. Башка оҕуруох буолан баран дьаатаҕан биэрин бистэ. Арыы ыксаабыт ыксаата. Онтон ахсаан 2-0 буолла. Петр Гоголев икки баалын орунна уонна халкыы партерга үлэлээбэтэ. Диэн судьуйа Степан Скрябин стойка диэтэ. Бастыы түһүмэх түмүктэн мүнүүтэ хүрбэ күндэ хаалла. Ол кэмҥэ дьэ Петр Адамов Хаҥалас. Оһэ. Артур Дьусковскай алтын онго хомбут эбит. Эрэллээхтик баһыйа тутан иһэр өссө биир баалы биэрдилэр сэттэн ал буоллахса. Табиһи киирсибитигэр биэһэн аҕыс сөкүндэ хаалла. Улахан туох даҕаны хапсыһыны ытыыр-хатар хамсаныы тахса илик. 33 сөкүндэ хаалла. Тоҕуоттар бастакы түһүмэхтэрин разведкаҕа ыытан эрэллэр. Станислав Павлов үөһэттэн хамнаныы оҥороору захват былдьаһыытыгар сылдьар. Онтон Петр Гоголев ол хамсаныыны барытын көмүскэнэ сылдьар. Онтон бастакы түһүмэхпит икки ноол ахсаанынан түмүктэнэрэ буолуо. Ок диэрэ. Утарыта хамнаныы оҥорон көрдүлэр, олорон тиһэҕэр дылы тиийбэтэ. Бастакы түһүмэх икки ноол ахсаанынан Сунтаар тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Петр Гоголев туһугар түмүктэннэ. Саҥа дьарааннары аны аах үбүргэ биир хапсыһыы кэннэ 97 киилэни үктүүр бөҕөстөр тахсаллар эбит. Чурапчыттан Никита Софронов былырыыҥҥы Тарскай чемпиона. Оннук 97 киилэҕэ. Уонна утарсааччыта Сунтаартан Борис Гаврильев. Илдьирэ аһыллааҕы призер, республика призера. Оннук. Никита Хапронов ол кыайыытынан хамаандатыгар кыайыыны аҕаллаҕа дии. Уопсай түмүккэ. Точка туруорбута. Ол кэмҥэ хамаанда хапытаанын Ньургун Сергины кыайбыта дии. Оксе дьарада. Петр Гоголев өссө икки баалы хорунна. Кириэскэ тутан турар өссө. Ок, дана эриллэн бурулла Станислав Павлов абыракка атардыах курдук буолла. Икки баалы Кыһылга биэрдилэр. Биэрдилэр. Ахсаан алтан ол буолла. Станислав Павлов балаһыанньата устугуран эрэр. Өссө икки баал. Да, икки өттүттэн муннуктан хаһыыһыы оҕо түһэрэллэр. Оу! Уон нул ахсаанынан Петр Гоголев 70 киилэҕэ аҕыс күүстээх бөҕөс иһигэр киирдэ. Сунтар ууһа. Билигин көбүөргэ Уус Алдантан Петр Павлов, Россия спордун маастара уонна кинини утары Амматтан Петр Васильев икки Бүөтүрдэр таххан түһүлгэ үллэстиэхтэрэ. Петр Павлов 6-15 киилэҕэ республика Икки төгүллээх чемпиона да? Көҥүл тустууга чемпионатын 6-15 киилэҕэ кыайан-танан билэ сылдьыбыт бөҕөс. Оннуттан билигин тустуутун тохтотон баран бу улуус туһугар таххан дьэ дойдутугар Оттон дьонугар-сэргэтигэр республика чемпионата Бороҕоҥҥо ыытылларын истэн баран оттон дьарыгын хаҕалаабыт дьарыгын саҕалаабыт этэ. Онно билигин хайдах туруктаах сылдьарын көрүөхпүт. Бэйэтин кэмигэр оттон күүскэ туста сылдьыбыт бөҕөс буолар буолла дии. Оннук. Элбэх международнай турнирдарга чаҕылхай киирсиилэри көрдөттөөн дии. Призер кыайыылаах да буола сылдьыбыта. Оннуттан дьэ кини кочергата олох чаҕылхай буолааччы. Онно Петр Васильев оттон бу биһини битигэр Петр Васильев хапсаҕайдьыт диэн кэлиҥҥи сылларга көрөн билэбин. Оннук. Сөбаата хапсаҕайдааччы. Да, көрөккөйүн. Окса, дьара Петр Павлов олох үчүгэй тилэҕэр түһэн билигин атаҕын өрө баһан таһаарда утарылаһааччытын киэнин. Биир дойдулаахтара үрдээҕин Анаан-минээн көрө олороллор, болҕомтолоохтук. Оннук. Уонна бу хапсыһыыларынан кинилэр эдэркээн көлүөнэни кэлэр кэскиллэри саҥа кыайыыларга кынаттыахтаахтар. Дьэ. Ох, дьэрэлэ. Петр Павлов, Петр Васильев уҥа тилэҕирдэ. Баһылаабытынан ылаттаан эрэр. Өссө төгүл атахтаата. Оннута билигин ыксаабакка икки баала орунуохтаах. Опа! Опа! Дьэ, икки баалын оҕулла. Ахсаан үс нолга буолла. Төрдү, төрдү биэрэр. Көбүөр халайааччыта. Оннук. Тоҕо диэн тон кэннэ таххан иһэн тута эргиттэ. Накаат состойка курдук да. Курдук тоҕо бутара накаат состойка буолла дии. Оннук. Мүнүүтэ хүрбэ хаалла. Эрэллээхтик кыайан иһэр Петр Павлов. Оннуттан манна ыраас техническэй кыайыы буолуо дуо диэн ыйытык турар буолла дии. Өссө төгүл тилэҕэр түһэн атаҕын өрө баһан таһаарар Петр Павлов. Өссө биир баалы хорунна ахсаан алтан ол. Төрдөн 5 секунда хаалла бастакы түһүмэхтэрэ түмүктэнэрэ. Дәрэ Бэккэ олох киирдэ. Оттон Петр Павлов биир көрдөхпүнэ олох Туон килэҕэ тренер хапсылары көрдөрүүһүк. Куһаҕан оһох спортивнай формаҕа турукка сылдьарын көрдөрөр. Аҕыс секунда хаалла, бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Дьэ, бастакы түһүмэхтэрэ түмүктэннэ. Ахсаан 8-0. Петр Павлов муннугар кини тус тренерэ оҕо эрдэҕиттэн тустуу киэҥ аартыгар аҕалбыт Иван Иванович Дмитриев. Оннуттан түгэнинэн туһанан Иван Иванович Дмитриевы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиэххэйин. Күн бээһээ кини төрөөбүт күнэ буолбута. Оннуттан бүгүн дойдутугар Уус Алдан Бороҕонугар чемпионакка кэлэн Уус Алдан хамаандатын бөҕөстөрө киирсиигэ арыллаан киирэр. Дьэ, иккис түһүмэҕи көрөбүт. Аллара кыра картинкаҕа экраҥҥа эһиэхэ Никита Сафронов уонна Борис Гаврильев хапсыһыылара буола турар. Бастакы эргиирдэрэ уолаттар бүгүҥҥү күҥҥэ Бириэмэбит номнуо алта чаас бастыы киирсиилэрэ. Ыйааһыннарыгар аҕыстар, 97 киилэҕэ. Петр Павлов ол кэмҥэ эрэллээхтик хапсыһыыны бэйэтин Оонньуутугар киллэрдэ Петр Васильевы. Дьэ бу удьуйбут кэрэтини харса суох биэрэн иһэр эбит. Онно тустууктара иннин диэки Дьэ. Камнилаан иһэр. Оттон эмиэ да хаппылла дьэ туста киирэн баран хамсаныы Өп буолла. Канада. Эрэ Петр Павлов. Кенер дәшүдік умса. Этан доҕоттор билин кыра угуйукка баран ылыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ саллыахпыт, онтон Маманга Маман каналга хартыыны көрүөххэйин, салгыы күрэхтэһиини билигин оттон биһиги аатыгырга көһөн ылыаххайын, маннаттан республика былырыыҥҥы чемпиона, кыайыылааҕа Чурапчы чулуута Никита Сафронов киирсэ сылдьар. Дьэ, маннык түгэҥҥэ хайдах гынар эбитий? Бириэмэ бүттэ диэн быһаарда. Биир баалы олорон боковой судья Айаал Николаев көрдөрдө. Көбүөр халайааччыта биэрбэтэ. Онон ахсаан Владимир Карпенко. Ахсаан уларыйбата 2-0. Бу 97 киилэҕэ аҕыс бөҕөс мэдэл иһин киирсэ сылдьар эбит. Маны таһынан өссө Александр Халыев баар. Биллэр-көстөр уолаттартан Артем Сивцев баар Уус Алдан бөҕөһө. Юрий Скрябин баар Мэҥэ Хаҥалас. Ньургун Скрябин бииргэ төрөөбүт быраата. Евгений Аронов баар эбит Мирнэй уола. Онно курдукча. Ариан Гоголев эмиэ баар эбит. Да, оттон Табис тэҥҥэ бары арахсыбыттар. Александр Халыев, Александр Винокуровтын киирсиэҕэ, Артем Сивцев, Артем Гоголев, Ариан Гоголевы кытта киирсиэҕэ. Оттон Юрий Скрябин, Евгений Ароновы кытта онтон хатыһыылаахтан киирсиилэр күүтэллэр биһигини. Никита Сафронов Коркин турнирыгар Гурам Чиркоевы ыраастык кыайбыта. Дьэ. Онон кини эбиллэн иһэрин бигэргэттэҕэ дии. Онно Алан Найфонов диэн этэ дии. Дьэ. Ол кэмҥэттэн дьэ бу көбүөргэ сеттон килэлээх уолаттар эмиэ тустаах дьаллар Николай Захаров Чурапчы, утарсааччыта Уус Алдантан Ренат Троев. Эрэ Никита Сопронов биир балы сорунна. Нотуралаһааччытын Тааттырга туруорбуттарын хамсаныы оҥоһуллубата. 2 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Дэр. Ол дьэ бу үчүй хамсаныы буолла. Икки баалын Никита ылла. Уонна өссө кутталаах балаһыанньа тутан турар. Тақапсыгын эрэллээхтик кыайан иһэр 5-0 ахсаанна. Максим Толмачев баар манна ол гама кини 92 килэ киирсэр эбит. Ыйаһына түһэн хаалбыппыт да. Онтон бу Никита Сопронов төттөрү тахсыбыт. Таххан биэрбит. Ата команда да тугар таххан биэрбит буолуон сөп 92 киилэҕэ Дьулустан Калачев. Бар. Оннук да буолуон сөп эбит. Дьигинэ ата допустаахха Никитаҕа сөрү сөп буллаа 92 киилэ. Манна свисток пара диэн көрдөрөр үрдээх чуолкайдык Эргэ Хименеп судья арбитр Эргэ Хименеп манна оттон 125 киилэҕэ эмиэ тустан ылбыта Нам чэһин көмүскээбитэ ол гымматтан бастакы эргииргэ хотторбута. Харысхан баппаҕайы кытта киирсибитэ дии. Ооксэ, дьэ, өссө икки баала хорунна. Онно билим манна өссө икки баала хоруннара быһа кыайыны хорунуоҕа. Оттон бу Никита Сафронов, Борис Гаврильев киирсиилэрин кэнниттэн Артем Сивцев уонна Ариан Гоголев таххан киирсиэхтэрэ. Бу Никита Сафронов, Борис Гаврильев кыайыылаахтара Александр Халыев, Александр Винокуров кыайыылаахтарын кытта финалга тахсар иһин хапсыһыахтара. Уонна Никита Сафронов эрэллээхтик өссө икки баалы хорунна. 10 ахсаанынан финал аҥарыгар таҕыста. Салгыы айаннатан иһэбит. Бииртэн биир сытыы хапсыһыылар биирини күүтэллэр. Бу көбүөргэ ойон кэллибит. Маннаттан Николай Захаров Чурапчы бөҕөһө туста сылдьар аҕата Кирилл Николаев Захаров кини муннугар олорор. Утарсааччыта Ренат Троев Уус Алдан. Бу кэннэ доҕоттор биир эмиэ сытыы хапсыһыы буолуоҕа. 70 киилэ финал аҕыс гыммыт бииригэр дьэ киин хапсыһыы диэтэххинэ сыыспатым буолуо Владислав Кривошапкин уонна Олег Фомин бастакы эргииргэ дьэ Икки бырахсыылаах уолаттар тахханнар түһүлгэнилэстиэхтэрэ. Николай Захаров туһунан эбэн этэр буоллаххына, Николай Захаров былырыыҥҥы чемпионат 70 килоҕа Олег Фомин кэнниттэн үрүҥ көмүс призера. Оннук. Кириэскэ ылла, өссө биллэргитэрэ буолуо диэн. Да, 11 нал ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны иһитиһэн Николай Захаров аҕыс күүстээх бөҕөс иһигэр эрэллээхтик иннин диэки хардыылыыр. Чурапчы аҕаһа. Эрэ доҕотто билин күөх муннуктан республика былырыыҥҥы чемпиона тахсыаҕа. Тоҕон киилэҕэ. О, Мадьяр Олег Фомин күөх муннуктан Олег Фоминтан дьэ кураж туттаҕына бытта тохтотор хүдэ ыарахан буолар. Араас таһымнаах күрэхтэргэ оттон ааспыт сыл эмиэ бэйэтин көрдөрдө. Төрт күрэхтэһиттэн икки финалты. Владимир Семенов Нефтеюганскайдааҕы түһүлгэтин Александр Медведь. Улахан норуоттар иккалларынааҕы турнирдарга. Медведтэн бу Анатолий Сивцев салалтатынан эрчиллэ сылдьар унаҕардар киниэхэ көһөн бараммыта. Саҥа тыынылан эптэ. Владислав Кривошапкин Олегка холбуу Булахари опыттаах бөҕөс буолуон сөп. Тарска чемпионаттарыгар кыттыбыта ахсаанынан быдан элбэх буолуохтаах. Ол гынан баран Кривошапкин арый улахан көбүөртэн тохтоон сылдьар оннуттан бу дьарыгар тиийбэтэх тиийимиэн сөп да. Ол гынан баран бай опыттаах Влади Команда интириэһигэр дьэ бу Мэҥэ Хаҥалас аатын элбэхтэ көмүскээбит бөҕөс хапсаҕай буоллун. Көҥүл тустуу буоллун. Көҥүл тустуу буоллун. Уонна бэйэтэ эдэр оҕолору, оскуола оҕолору тустууга үөрэтэр. Тренер буолар. Оннуттан Мантан биир кыайбыттара Кирилл Мордовскойу кытта киирсэр эбит. Финал аҥарыгар тахсар иһин. Онно дьэ Олег Фомин хапсыһыыга 0-1 ахсаанынан инники таҕыста. Мүнүүтэ үрбэһ күндэ хаалла бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ. Хапсыһыы аҕалыныаҕыттан олох тэтимин ыһыктыбакка сылдьар Олег Фомин. Ону таһынан 23 сыллаахха 24-тэригэр дылы Аллараа Бэстээххэ Тимир Пинегин аатынан Парус спортивнай комплекска Дальнай Восток федеральнай округун 24-тэригэр дылы кыайыылааҕа Олег Фомин. Улахан дьоҥҥо эмиэ Дальнай Восток кыайыылаах буолан Россия түһүлгэтигэр кыттыыны ылбыта. Олег тугун туттарый? Өйдөөн көбөккө хаалым. Оо, хүннүн туттар, хүннэ, ари. Татта быһылаах тиниэрбэ. Туга? Хайдах эбитэ дуу? Олег Фомин бастакы тренерэ эмиэ кини муннугар таххан олорор. Иннокентий Семенович Посельскай. Оттон билиҥҥи тренерэ Анатолий Сивцев. Играющий тренер. 16 килэ билин. Бастакы эргиирин кыайбыта. Оннук. Уонна иитиллээччити кытта Андриан Лескайдыын полуфиналга тахсар киирсиэхтэрэ. Эрэх хапсыһы салҕанан барар. Олег биир кэм киһитигэр уот анньа сылдьар. Сыстан бара сылдьар. Оннук. Бэйэтин стилэ маннык. Олег хаһан даҕаны кыайан иһэр да буоллаҕына турбат. Олох тигинэччи үлэлиир. Петр Петрович Юмшанов Намҥа ыытыллыбыт Всероссийскай түһүлгэтигэр Георгий Сикинаевка кыайтаран иһэн Олох. Бэккэ халбарыйан түһэн дии. Соһон киллэрэ-киллэрэ. Салгын туша уурбута. Оннуттан бастакытын дорҕоонноохтук ааттаттаҕа дии. Александр Птицын, норуоттар иккердиларынааҕы кылаастаах спорт маастара. Сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ. Иннокентий Посельский, Анатолий Сивцев, Олег Фомиҥҥа сүбэлэр-намаларын тириэртилэр. Оннуттан бу киирсии олох принципиальнай буолла дии икки Чурапчы онно мээн хаалас. Хамаандалар күөн көрсүһүүлэригэр дии. Былырыын бэрт кыранан Мэҥэ Хаҥаластар иккис миэстэни ылбыттара, онон быйыл даҕаны олох кыайыы иһин киирсэрдии хамаанданы тэринэн кэлбиттэрэ көстөр. Чурапчы хамаандата дьэ үрдэ элбэх бөҕөһү аҕалбыт. Онута былырыыҥҥы кыайбыттарын бигэргэтэрдии хомунан тэринэн кэлбиттэр. Ол кэмҥэ Уус Алдан уола Артем Сивцев утарсааччытын Ариан Гоголева 2-0 асаанан баһыйан иһэр. Мүнүүтэ хаалла ол хапсыһыыга. Онтон Артем Сивцев туһунан кэпсиир буллахына Тандаҕа этэ. Тандаҕа баһылык холбуйааччытынан үлэлии сылдьар. Оннуттан нэһилиэгин эдэр ыччатыгар үтүө холобур буолан таххан көбүөргэ улуус чиэһин көмүскүү сылдьар. Владислав Кривошапкиҥҥа иккис төгүлүн 30 сөкүндэлээх сэрэтии биэрдилэр. Кривошапкин Владислав үөһэттэн бырахсыыта олох үчүгэй буолааччы. Роман Дмитриев бирииһигэр эдэрдэргэ бастыырыгар дьонно Халбархай быраҕаттааһыннары көрдөртөөбүтэ. Арааһынай үөһэттэн быраҕыылар, кочергалар, өттүктэр. Оттон билигин ол хамнаныылар хааһахтан хостонон көстөн кэлиэхтэрин сөп. Ону бэккэ билэр буолуохтаах Алик Фомин оттон манна тренердэрэ эпип буолуохтаахтар. Оннук ба. Үөһэттэн дьэ торсааччын бырахсар. Онтон былырыыҥҥы чемпионакка Владислав Кривошапкин биир сенсацияны оҥоро Эдуард Григорьевы ыраастык кыайаспыта. Онон кини хайа баҕар түгэҥҥэ кутталлаах бүтэһик сөкүндэлэргэ дылы. Онон билим бу нол икки ахсаан диэн олох халтархай ахсаан турар. Рабочий ахсаан буолар бытта. Оннук. Ол кэмҥэ дьэ Артем Сивцев кыайда утарсааччыны икки нол ахсаанынан. Уонна дьэ билин А көбүөргэ 16 киһилээх бөҕөстөр тахсан эрэллэр. Финал чэппэрэ. Онно дьэ Сунтаартан Револий Самсонов пистолет тахсан эрэр. Утарсааччыта Виталий Ефремов Чурапчы. Дьэ Олег Фомин өссө төгүл хамнатан утарылаһааччыта кэннигэр таххыах курдук буолла. Сүрбэх ысса күндэ хаалла. Манна сүрдээх болҕомтолоох буолуон наада. Олег Антон дьэ Владислав киттэлээн эрэр. Күүскэ хамнатан эрэр. Дэрэ! Атахха киирэ курдук буолла. Ол гынан баран Олег Фомин утары көрүстэ. Да, ити. Опа! Опа, дьара. Да табылла хаста сэттэ хүгүндэ хаалла алта. Кытаанах киси. Да, ол эрэн то. Эрчимнээх эдэр саас бу киирсиигэ баһыйа тутта. Оннуттан билигин күүстээх дьарыкка сылдьар Олег Фомин 0-2 ахсаанынан кыайыыны иһитистэ уонна салгыы Кирилл Мордовскойга таҕыста диэн сэргииргэ. Икки өттүттэн илиссилээх оҕус киирсии буолла. Баалларын иккиннэрин сэрэтиинэн ылла. Оннук. Оннук. Нера биэһин сэттэ киилэлээх уолаттар бу көбүөргэ тахсыахтара. Арсен Кондратьев уонна Уйгулан Иванов. Ол кэмҥэ Револи Самсоновы элбэх киһи көрбүтэ арааппыт буолуо. Баҕар, көҥүл тустарын Револи бар, дойдутугар таһаарылаахтык тренердии сылдьар. Быыс булан хапсайдаан ылар. Саха арена чемпиона болар. Бытта. Онно республика чемпионаттарын көтүппэт бөҕөс буолар былырыыҥҥы призер. Таманна Револига атахха киирдин эрэ. Атаҕын ыллым диэн оо қада Револи үөһэттэн миэннисэлээн көрдөрдө. Икки баалы бердилер да. Револи атахтаттар эдэ. Бистэлиэтэ хостонор. Билетон Виталий Ефремов Ону бэрткэ билэр буолуохтаах, мээнэ атахха киирэрин хаста да толкуйдаан баран. Оннук. Кэлин оттон Револи, Револи ааҕаннар кэннигэр переводунан иһэн эрэ буолбуттар. Атахха мээнэ киирбэттэр. Ол кэмҥэ А көбүөргэ Б көбүөргэ. Б көбүөргэ түргэн уолаттар тахханнар хаддар таары хамнаныы бэҕэ оҥордулар. Арсен Кондратьев Хаҥалас уонна Мэҥэ Хаҥаластан Уйгулан Иванов. Финал чэппэригэр тахсыыга киирсии. Ол кэмҥэ Револий Самсонов, Валерий Ефремов киирсилэригэр икки нол ахсаанынан Сунтаар бөҕө Револий Самсонов кыайан иһэр. Хайда түөрт балга түһэрдэ Виталий Ефремов. Дьэ, доҕоттор. Ахсаана икки түөккэ оҥордо. Отоманы бастакы түһүмэх бүттүн кэннэ хатылааһынын хайаан да көрүөхпүт. Өскөтүн көтүтэн биспит булаахытына Ол кэмҥэ Уйгулан Уйбанов ахсааны ноолоҕу соҥордо. Тамана табылуоҕа буккуллуу да таххан хаалла. Ыраастык. Доҕоттор бу Виталий Ефремов бэккэ туста сылдьар күүстээх маастары кытта. Дьэ, бастыы түһүмэхтэрэ икки, түөрт ахсаанынан түмүктэннэ. Сунтаар уонна Чурапчы хамаандатын бөҕөстөрүгэр били хатылааһыны көрдөрүөхтэрэ. Бастаан дьэ, үрдэ сүрдүк бу Револи. Манна төрдү да биэриэххэ сөп эбит дии дьиҥинэ. Үөһэттэн амплитудата олох үчүгэй бараҕыы буолбут. Оо, хада. Хапсаҕайга даҕаны кыайыы кэлэр гына ыраас атахтааһын буолбут. Олох стойкаттан түһэрбит. Да, иккис түһүмэх. Салганар. Б көбүөргэ биэһин сэттэ киллээх уолаттар салгыы тустан иһэллэр. Финал иметтон аҕыс гыммыт биирэ. Икки Уус Алдан уолаттара таҕыстылар. Николай Заболоцкий, Алексей Максимов. Дэрэ, Револий Самсонов, Виталий Ефремов киирсиилэрин салгыы көрөн иһэбит. Ахсаан икки түөккэ. Манна эмиэ баай уопут уонна эрчимнээх эдэр саас диэтэхпитинэ олох сыыспаппыт. Револий Самсонов эдэрдэр ортолоругар Россия призера буолар. Ол призер буоларыгар сүрдээх элбэх кыраһыабай быраҕыылары көрдөртөөбүтэ. Пистолет элбэхтэ эстибит анна. Роман Дмитриев бирииһигэр эмиэ эдэрдэргэ үрдээх үчүгэйдик киирсэтилээбитэ. Уонна Коркин турнирыгар Азия биир күүстээх тустуугун Амит Кумар эмиэ үөһэттэн кылбардык быраҕан турарда. Амит Кумар билбэкэ өйдөбөккө да хаалбыта. Ките көтө сылдьыбыта. Револи онон баҕардаҕына ханнык баар балаһыанньаттан дьэ бырахсар үөһэттэн. Түгэн көһүннэ эрэ. Үөһэттэ илиитин холбоото эрэ. Та бэйэтэ оҕо эрдэҕиттэн тустуута оннук. Куруутун кини кыайыылара тыастаах-уустаах кыраһыабай кыайыылар буолааччылар. Өс. Дәрә. Тата. Сөтөгөл. Револи. Онтон токуйдуур икки баалы ылыан баҕарар буолуохтаах. Оннук. Бириэмэбит даҕаны ыган иһэр. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Оо, да-да-да. Дэрэ, мүччү тутан мистэ. Куоттарда. Дэрэ. Мүнүүтэни кыайбат хаалла. Революция Самсона битки баалынан туттаран иһэр. Оннуттан билигин бырахсыыны көрдүүрэ буола. Революция үөһэ өттүттэн. Онтон Виталий Ефремов барытын өйдүүр. Революция үөһэттэн бырахсарын, онтон захватка киирдэҕинэ көрүөхпүт. Туох хайдах хамнаныы буоларын. 35 секунда хаалла. Дьэ, куста манна бириэмэни өлөрүөн сөп. Виталий. Оо, хана кенер таҕыста. Дьэ, доҕоттор. Оо! Хада! Бес! Бес баалы бердилер. Ахсаан икки тоҕуска буолла. Саҥа Наһаат самыхайын ол гынан оттон дьэ биир эмиэ оттон күрэхтэһиибит икки саҥарын бэлиэ түгэнэ буолла. Виталий Ефремов диэн дьэ эдэр Чурапчы бөҕө кытаанах быраҕыыны көрдөрдө. Револи иһинник көппөтө араатта буолуо. Оннук ба. Куоҕа да буолуо. Да-да, Виталий Ефремов киэһээҥҥи программа сэргэхсийиитин арыйда. Дьэ. Оо, доҕоттор, дьэ. Хатлаһаны олох бары болҕойон көрүн доҕоттор, көрүөххэйин, биһим еттон. Бастакы период маннык этэ. Иккис бастакы период бүтэһигэр дьыбый Виталий Ефремов 4 баалы ылан ахсааны 4-2 оҥорбута. Онтон бүтэһик хапсыһыы бүтэһик 30 секунд дьэ Ефремов үрдэ сүдү кинини тахан баран харса уохту бырахта. Ондок. Хоппа, дьало дьиннэх. Бэйэтин нөҥүө ып-ыраастык бырахта. Да-да, чаҕылхай быраҕыыны көрдөрдө. Бэс бааллаах. Ол кэмҥэ дэрэ иитиллээччи уонна уһуйааччы таҕыстылар да. Орто Халыматтан кыһыл муннуктан Андриан Ленскэй таҕыста, утарсааччыта Чурапчы бөҕөһө Анатолий Сивцев. Манна тренер булаабыта, тугу кэпсэппиттэр эбитэ буолла. Тамаҕын Анатолийдыын кэпсэтэ сылдьыбытым, онно иһитиннэрии ылбытым, онно эппитэ. Андриаҥҥа билигин хаамай тобу тустар кэмигэр биир улахан тургутуу буолуоҕа диэбитэ. Тоҕо хайдах турукка сылдьарын бэрэбиэркэлиэм диэбитэ. Мин быстыбаппын билэр. Оннуттан Анатолий күүс-уох өттүнэн эргиччи хайдыылаах буолан билигин быһа сатыахтаах. Оннуттан аны атахтатан баа үрдээх үрдүк көмүскэнэр. Ленскэй тоҕута хайыта түһэн тустааччыбыт да икки тахха дьайыстанан ханна эрэ баар ауска майгынатан ылааччыбыт. Атаҕын сүүбат. Оо, да-да-да, киирдэ. Икки баалын соронна Ленскэй. Сүүбат эти хаттан киирэн, тохтоон хаалбакка, чугуйан хаалбакка бастакы атака таттабыллыбатаҕар иккиһин сразу тута холонон ок мелиса манна дьэ тэтими биэрэн эрэр хапсыһыы тэтимин ол эрэн дьэ Анатолий уһунньут мичилийэн ыла-ыла Берначчытын кытта киирсэр Тагыдьык Андриан Ленскэй хамнатыыта олох Джордан Бароус киэниттэн туохтара тута суох. Джордан Бароус икки тобугар туран дьэ утарылаһааччыларын күүскэ хамнатааччы дии атахтаан баран. Оннотон бу 2024 Олимпийскай сылга 74 киилэҕэ Кайл Дейка утарылаһыы оҥоробун диэн биллэрбитэ. Бу кэнниттэн эмиэ биирдэ кытаанах киирсии күүтэр эбит. Хаҥаластан Данил Иванов, Дьокуускайтан Никита Хабаров. Биир эмиэттэн ыарахан ыйааһыҥҥа иннибитигэр эрэнэр уолаттарбыт таххан түһүлгэни үллэстиэхтэрэ. Опа, Дьоһоровна эми бастакы түгэн курдук Андрей Ленскэй икки таҕаттан баһан таһааран ахсааны түөрт нолга оҕордо. Никита Хабаров, Данил Иванов киирсиилэрин эмиэ элбэх киһи күүтэр буолуохтаах. Оннук. Никита Хабаров Дмитрий Миндиашвили турнирыгар кыайыылааҕынан тахсан Иван Ярыгин турнирыгар кыттар быраабы ылбыта. Оннуттан бу чемпионат кэнниттэн кини тутатына Красноярскайга Иван Ярыгин күрэҕэр барыаҕа. Ахсаан 8-0 буолла. Кэнниттэ хаммаранна хаттан бистэ Андриан Ленскэй. Андриан олох үчүгэй турукка сылдьарын бигэргэтэр. Ити хамнаныылара. Манна Константин Власов табаар. Бытта бу яһанга үчүгэй уолаттар, күүстээх уолаттар бааллар. Онтон тирини киисилэр буолуохтара диэн биһи бүк эрэллээхпит. Полуфинальнай киисилэрдэх кытаанах. Аны туран бу Андрей Ленскэй, Константин Власов өттөр бар эбит да. Оннук. Эхо. Оннук эбит. Николай Борисов, финал аңарыгар Константин Власов кыайыылаахтары. Көсүөхтэрин сөбүт. Үөһэ түөр оччоҕо дьэ Виталий Ефремов. Ари ордук балаһыанньалаах кудук эбит. Оннук. Революция Самсонова Оттон манна дьиэлээх уоттаах Былаас Сипсэп бачча бу биир дойдулаахтары көрөн олордохторуна ньиргитэн. Биһин сөп диэ. Аа, оннук буллаа дьэ. Биир дойдулаахтарын күүскэ үөрдүөн сөп. Оттон хапсыһыы эрэ көрдөрөр буллаа биһи эрдэттэн сылыктаан эрэ көрөбүт. Ол гынан баран ким хайдах турукка сылдьарын уолаттар хапсыһыыларын түмүгэ эрэ көрдөрүөҕэ. Ол кэмҥэ 57 килиэхтэргэ финал 8-1 эмиэ буола турар. Оннуттан дьэ тахсан эрэллэр Егор Явловский Чурапчы уонна Дьулус Петров Хаҥалас. Интэриэһинэй киси эмиэ туһунан. Андриан Лескай муннугар Сахабыт сирин республика чемпионатын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Дмитрий Шадрин тахсан арыллаан олорор. Оннук эбит Дмитрий Захарович Шадрин оттон Уус Алдан киниэхэ манны эмиэ иккис дойдутун курдук буолар. Уус Алдан тустууга оскуолатын эмиэ биир чаҕылхай итиллээччитэ. Икки чаһыллар. Тоҕон сылла бүтүүлэрэ икки чаһыл хаалларыр. Дьэрэ Анатолий бастакы баалын орунна. Ахсаан аҕыс бииргэ буолла. Өссө биир баалы завход сэрэттилэр Андрианы. Аҕыс иккигэ буолла ахсаан. 12 икки ахсаанынан эрэллээх кыайыыны ситиһэн Николай Борисов уонна Константин Власов кыайыылаахтарын кытта финалга тахсар иһин хапсыһыга быраабы ылла Андриан Ленскай. Оттон маннары Анатолий Сивцев кыайбыт түгэнигэр ари дьикти түгэн буолуон сөп этэ маннык холобур иитиллээччи тренерин кыайара Мин көрдөхпүнтэн. Сөп тоҕурдук. Сөп, сөп булла дии. Ол аата сөп хайысхаҕа үлэ бара турарын бигэргэтэр. Именно. Тобу тутатына түһэрэн иһэн накааттатылаата. Көрөн кэбиһиҥ. Оннук, маны биһиэн төмө бэлиэтэннибит. Бытта. Дьэрэ доҕоттоор, саха бухатыырдара тахсан эрэллэр кыһыл мунуттан. Даниил Иванов, Хаҥалас күөх мунуттан дьэ Муома хайата диэн оттон биһиэттэн таптаан ааттыыбыт Никита Хабаров республика былырыыҥҥы чөмпүйүөнэ. Муома Самара тааһа да диэтэхпин олох сыыс Манна Дьокуускай куорат хамаандатын чиэһин көмүскүү сылдьар Никита Хабаров хапсаҕайдаан да тустууга, көҥүл да тустууга билиҥҥэттэн хорол. Диэххэ сөп. Тэҥнээҕин булбакка сылдьар кэнниҥ. Билиҥҥи туругунан диэххэ бытта. Онтон дьэ бу Тарскай түмүгүнэн хайдах буоларын бүгүн сарсын көрүөхпүт. Оттон Никита Хабаров республика чемпионаттарыгар субуруччу кыайталаан иһэр. Былырыыҥҥы Чурапчытааҕы түһүлгэ кыайыылааҕа. Ол иннинэ Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэстээххэ ыытыллыбыт чемпионат кыайыылааҕа. Оттон кэнники кэмҥэ Евгений Оронов бииргэ төрөөбүт убайа Андрей Ороновтыын киирсиилэрэ дьэ хатыһыылаахтык ааһааччы. Онтон аны Эдуард Максимовы кытта эмиэ туспа ахсааннаахтар. Онон оттон ыарахан ыйааһыҥҥа республика да иһигэр күүстээх конкуренция баар. Онон оттон уолаттарбыт сайдан иһэллэр. Онон Никита Хабаров Александр Медведь турнирыгар иккис төгүлүн призер буолбута дии. Онон кэнники кэмнэргэ ыарахан да ыйааһыннаах уолаттарбыт олох үчүгэй көрдөрүүнү убайдарын батыһаннар Айаал Лазарев эрэл кыымын үөскэттэҕэ дии сахалар улахан ыйааһыҥҥа киирсиэхпитин сөбүн. Онно Данил элита таҕа уһунунан кини арыы табыгастаах соҕус диэн этиэххэ эмиэ сөп. Онно онно Данил Хотугу Осетияҕа студент онно Харысхан Баппаҕайдыын онно күүстээх сүүмэрдиир дьарыктары аастахтара. Онно оттон Хотугу Осетияҕа бары билэрбит курдук улахан ыйааһыҥҥа биһиэхэ манна кыра ыйааһыҥҥа курдук үрдэ элбэх бөҕөс баар. Оппа Коронка биһиэхэ. Дайлоочу хамнаныы оҥорон Ол команда Никита атаҕын көрүн эрэ дьолу баҕана курдук бытта. Оннук. Бөтөҕөтө. Оны тулуйан хамнаппата улаханнык. Кыратык бүдүрүтэн ылла команда атаҕар турда Никита. Никита Хабаровтаах хапсаҕайга кэнники түһүлгэлэр абсолюткаларын олох биир тыынынан кыайталыы сылдьар. Оттон Бириис бэйэтин хомуйда. Онно. Этиннигэ, ахсынньыга. Ата ахсынньыга бу заалаҕа ыытыллыбыт Иннокентий Халдеев бирииһигэр кэлэн эмиэ итэҕэтиилээхтик ыйааһыныгар уонна Аар Дархаҥҥа бастаан барбыта. Икки финалга киэннэригэр Уус Алдан биир эмиэ инники эрэнэр бөҕөһө Эрчим Максимовы кыайбыта. Ол эрэн биир үс илээх хапсаҕайга кинини Эдуард Максимов баһыйа туппута. Полуфиналга баһыйа тутан турар эбит. Эрэ манна оттон Данил Ивановка бириэмэ аахтардылар, 30 секунда биэрдилэр. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ эмиэ олох тэбистэн киирсии буола турар Егор Ябловскай, Дьулус Петров киирсиилэригэр ахсаан биир-бииргэ бүтэһик баал ылбытынан Дьулус Петров кыайан иһэр. Бириэмэ мүнүүтэ төрдөн алта күннэ хаалан турар. Ахсаан 0-1 Никита Хабаров хапсыһыган Никита таҕыста. Данил билигин көҥүл тустууга күүстээх дьарыгын Осетияҕа ааһар буоллаҕа дии. Ол гынан баран дьэ Никитэни атахтаан да баран ыларга ыарахаттардаах буолар. Оттон мүччү туттаран, хамнатан кыайдаҕына кыайыылаах баалларын хомуйталыыра буолуо Данил Иванов. Это бастакы период саҕаланытыгар Сүбатык тилэхтэн Бүдүрүтэн ылбыта дии. Бүдүрүтэн ылбыта. Онтон ари чочутан чочуйан биэрэн Алексей Некрасов уонна Будимир Яковлев тахханнар сүбэ матырыйдаллар. Уонна кэннинги кэмҥэ Никита Хабаров күүс уох өттүгэр олох күүскэ эппит. Манна. Видео кэлэр этэ дии. Туох нарто ойо сылдьара. Үрдээх чэпчэкитик ойор. Нартаны мээнэ да киһи ойбот ээ. Оннук ээ. Кини. Ол кэмҥэ 16 секунда хаалбытын кэннэ Егор Явловскай Дьулус Петровы көбүөт таһыгар анньан ахсааны 2-1-гэ оҕордо. Оттон манна миэхэ иһитиннэрии ыыталлар. Данил аҕата Момо эбит. Эмиэ Момо, эмиэ Момо, оттон манан дьэ икки Момо хайалара сүүлэрэ курдук буолар эбит. Оттон бэйэтин кэмигэр дьэ Байбал Пинигин Данил аҕатын сумоҕа туһуннара сылдьыбыт эбит Японияҕа баран. Александр Иванов диэн. Оттон дьэ. Биир баал баар. Этэппитин кэтте дьэ Данил Иванов кэннигэр тахсан 2-1-гэ оҥордо доҕоттор. Томаттар көрдөхпүтүнэ билиэн хатылааһыны көрөр буоллулар. Кубик көтөн түстэ. Данил ити хамсаныытын оҥоругар көбүөр таһыгар үктэммит буоллаҕына Никитаҕа биир баал бэриллиэҕэ. Билигин ону хатылааһын көрдөрүөҕэ. Ол кэмҥэ дьэ Б көбүөргэ Кэскил Сэмэнэп Любомир Ашиин киирсиилэрэ Опа. Маны хат көрүөххэйин эрэ. Данил Иванов ытык кыраты дьэ. Атаҕа тахсан ылбыт, оттон манна худьялар дьэ. Ол Никита тутатына кубигы быраҕын диэн көрдөөтө. Өссө биирдэ көрөбүт. Оттон билигин аахсыы бөҕө буолар. Дьылар бээлэр быһаарыахтара бытта. Оннук. Оннотон хапсыһыы прием буола турар диэн эмиэ трактовкалааччылар. Оннотон билигин норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах судьуйа бүтэһиктээх этиитин истиэхпит. Дьэ доҕоттор, челлендж выигран диэн буолла, ол ата ахсааммыт манна 2-2-гэ буолла. Никита Харовка биир баллы биэрдилэр. Ахсан 2-2-гэ буолар да? Ду? Ох, нал Данилтан ылыахтаахтар эбит да? Ылыахтаахтар. Дьэ, манна тугу эрэ быһаарсаллар. Эбээлэрин истэригэр. Ол гаматан Данил Иванов. Ох, Көмүскэнэр. Ата сөпкө гынар дьиҥэ кини бириэмэ 2 мүнүүтэ хаалла. Хамсыан үллүн наада. Билигин хамнатыан наада буллаады. Любомир Ашиин Миндиашвили турнирын үрүҥ көмүс призера. Кыл мүчүккө өттөткө Тувин бөҕөһүн кытта дьэ финалга Ерыгын турнирыгар путевка иһин кыһылаахтык хотторо хаалбыта. Билигин кини кэскил. Сэмэн эби кытта киирсэр. Дара. Любомир Шиин, оу, дәрәте, бәтә хөбүлән оҥорор. Кириэһин ылан икки баалы тутан. Опа, деді. Сөргүтэр. Любомир Шиин хайдах эрэ олох тула туран маһыдьар курдук көрдүбүт. Осенан бу күрэхтэһиигэ таарсайга. Былырыыҥҥы чемпионат сыыспа буоллахпытына боруоца призера. Онно быйыл хайаатар даҕаны кыайарды оҥостон, ох курдук оҥостон кэлбит буолуохтаах Өймөкөөн өрүөлэ. Дьэ мүнүүтэ хаалла аны биһи иннибитигэр манна хаха буохатыырдара, Момо буохатыырдара диэтибит да. Киисэ сылдьаллар. Мүнүүтэ кайбах хаалла. Никита Хабаров бэккэ бэттээхэй тактиканы булан үлэлии сылдьар. Төһө да кыайан истэр кини тугу да оҕотторун баҕарбат, дистанция биэрбэт Данилга. Ыга сылдьар, үтэ сылдьар. Тыынар да бокуой биэрбэт курдук көрдөхпүнэ. Күннүгэр оҕосто сылдьар олох. Онно өссө биир баалы сурунар буолла ити. Никита Хабаров. Дьон өйдөбүлүгэр ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөр көрдөххө эрэ бу ахсааннарын ол үс ол гынан баран дьэ икки өттүттэн икки сымара таас түһүүлэрэ абытай буллаа дьэ. Элбэх күүс сэниэ баранар. Оннотон алта мүнүүтэни тигинэччи тулуйуох диэтэххэ манан аҕа киһи ылбат. Дьэ да, көрөн кэбиһиҥ Никита Хабара батахтаан өссө икки баалаһынна. Уонна оппана эргетте. Ахсаан сэттэн олго буола түстэ. Арай манатан ити Бастакы түгэҥҥэ Данил Ивановка икки баллы биэрбиттэр буоллар. Интэриэһинэй буолуон сөп эбиппит хапсыһыы хартыыната ол гыммата Никита Хабаров манна. Итэҕэтиилээхтик кыайан иһэр. Ол түгэни умуннарда диэхэ да. Онно Б көбүөргэ Кэскил Хэмэнэп Любомир Ашиин киирсиилэрэ бастакы түһүмэхтэрэ түмүктэннэ. Ахсаан 0-7-ҕэ. Оттон Данил Иванов, Никита Хабаров киирсиилэрэ эмиэ 0-7-ҕэ ахсаанынан Никита Хабаров кыайыыны ситиһэн салгыы финалга тахсар иһин хапсыһыаҕа. Утарыта атахтаһыыга урутаан бүспүт эбит Хабаров. Дьэрэ, биһиги Б көбүөргэ көһөбүт, ол курдук Кэскил Хэмэнэп Любомир Ашиин киирсиилэригэр. Любомир Ашиин тутатын атахха киирэр. Икки баалын биэрэ иликтэр. Өссө өрө баһан таһаарар. Онно икки баала хорунан ахсаана 0-9 оҥордо. Любомир Ашиин дьэ бу иккис киирсиитигэр эмиэ чаҕылхай хамнаныылары көрдөрөн ыраас техническэй кыайыыны ситиһэн салгыы аҕыс күүстээх бөҕөс иһигэр киирдэ. Тонна те кырытык атаҕар эчэйиилла баһылаат онно билигин ырааска тиийэн көрдөрүөҕэ. Онно бырастыы гынан былырыын бэһис миэстэлэммит эбит Любомир Ашиин. Онон дьэ Кыһыйа абара сылдьар бөҕөс иккис дьоһун кыайыытын ситиһэн аҕыс күүстээх иһигэр киирдэ. Дьарана манна эмиэ биир хабытайдаах киирсии буолан эрэр 97 киилэҕэ Тааттаттан Александр Халыев хапсаҕай тустуутун спорт маастара Николай Тарскай бирииһигэр боруонса мэдээлэ ыла сылдьыбыта Александр Халыев. Онтон кинини утары Мэҥэ Хаҥалас тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Александр Винокуров күөх муннуктан. Александр Халыев Көҥүл тустууга оҕо сылдьан тустан баран кэнэнҥи сылларга спортивнай оонньууларга уонна республика чемпионаттарыгар бэрт тахсыылаахтык тустар. Дальний Восток чемпионатыгар эмиэ призер буолааччыбыта. Дэ, киирсибит салҕанан барар. Бу уолаттар кыайбыттара салгыы финалга тахсар иһин финалга тахсар иһин Никита Сафроновы кытта күөн көрсүөхтэрэ. Оннуттан билиҥҥи туругунан Александр Винокуровка 30 сөкүүндэлээх сэрэтии бэрилиннэ. Онон билигин 18 сөкүүндэнэн туох даҕаны хамсаныы оҥоһуллубатаҕына Александр Халыев биир нол ахсаанынан хапсыһыыга инники таххыаҕа. Хапсыһыы бастакы түһүмэҕэ түмүктэнэрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Финал аҥары киирсиилэрбит чугаһаатар чугаһаан иһэллэр. Хапсыһыыларбыт сытыырхайан иһэллэр. Ахсаан 1-0 бастыы түһүмэх түмүктэнэр. Түмүктэнэрэ 5 секунда хаалла. Александр Халыев ханна да ыксаабат, биити хамнаныытын кэтиир. Дьэ, көбүөр таһыгар ыкпыта буолан баран умса тардар, өссө биир баалы оһорунна. Ахсан 2-0. Оу, дөрөдө. Олох үчүгдүк атаҕынан олуйамма үөһэттэн хамнаныы оҥорон көрдө Александр Халыев. Бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ 5 секунда хаалла. Ахсааҥҥа уларыйыы тахсыбата. 2-0. Александр Халыев муннугар Россия спордун маастара Асан Попов уонна Таатта улууһун сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренера Егор Малышев тахсан сүбэ матырыйдаллар. Оттон күөх муннуктан тустар Александр Винокуровка норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Александр Птицын сүбэ матырыйдар. Ол кэмҥэ Максим Толмачев уонна Айсен Копырин киирсиилэрэ халҕанан барар. А-көбүөргэ ахсаан 2-0. Оу, сөктибаала хорунна Максим Толмачев ахсааны 4-0 оҥордо. Александр Халыев уонна Александр Винокуров кэнниттэн Юрий Скрябин, Евгений Аронов тахсыахтара. Икки мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Александр Халыев дьэти бэйэтин стилинэн иккис түһүмэҕи саҕалаата. Көбүөр таһыгар ыган иһэн үрдээх үрдүк умса тардар. Онно дьэти утарылаһааччытыгар өссө төгүл сэрэтии бэрдэрдэ. 30 сөкүндэлээх сэрэтии бэрдэрдэ. Оттон билигин 30 сөкүндэ иһигэр туох тоҥоһуллубатаҕына хапсыһыыга икки мүнүүтэ хаалан турдаҕына Александр оу дьэ ону кэтэһэ барбата икки баалы хорунна ахсаан 4-0 буолла. Өссө икки баалы хорунар 6-0 8-0 уонна өссө төгүл эргиттэҕинэ ахсаан 10-0 буолуоҕа. Дьэ, таблоҕа 10-0 диэн көрдөрдүлэр. 30 секундалаах сэрэтии наадата да суох буолла. Онон Тарскай бирииһин икки төгүллээх боруонса призера Александр Халыев финалга тахсар иһин Никита Сафроновы кытта киирсиэҕэ. Хатылааһыны көрүөххэйин. Үрдээ сүрдээ тахтаата. Икки баалы хурнамма салгыы. Түөрт баалы биэрбит эбит. Түөрт баалы биэрбиттэр. Уонна салгыы. Турлаһааччытын эргитэн ыраас техническай кыайыыны ситистэ. Максим Толмачев уонна Айсен Копырин киирсиилэрэ салҕанан барар. Максим Толмачев алта нул ахсаанынан эрэллээхтик кыайан иһэр. Дьэ Ньургун Скрябин инибиитэ Юр Скрябин тахыста уонна кинини утары республика эдэрдэргэ кыайыылааҕа 92 киилэҕэ эдэрдэргэ республикабыт лидерэ Евгений Аронов. Евгений Аронов былырыыҥҥы Тарскай чемпионатыгар үрүҥ көмүс мэдээллээх Сафрон Сафронов кэнниттэн Сафрон Сафронов кэнниттэн үрүҥ көмүс мэдээллээх. Дьонон билигин киирсии көрдөрүөҕэ. Юрий Скрябин команда туһугар кэлэн 97 киилэҕэ киирсэ сылдьар. Оннуттан Эдэркээн бөҕөс Евгений Арунов манна билигин дьэ хапсыһыы тэтимин биэрэрэ буолуо. За себя и за брата кисэһэлиэхэ да. Оннук. Аронов. Убайыттан Андрей Таджикистаҥҥа көһүнэрэ диэн эмиэ сурахтар бааллар. Оннук. Оннуттан табылыннаҕына өссө биир легионер эбиллиэҕэ дии Саха сиригэр. Ол кэмҥэ Максим Толмачев Айсен Копырины аҕыс нолга баһыйа тутан иһэр. Икки баалы көрдүүр. То Юрий Скрябин бэйэтэ оҕо сылдьан эмиэ күүскэ тустубут бөҕөс буолар. Онно кэлин Федерация Кубогар боруонса медаль хаһаайына буола сылдьыбыта. Хапсаҕайга Роман Сыпандин бирииһин призера. Оннуттан бу Тарскай чемпионаттарын олох көтүппэт бөҕөс. Дьэ, команда туһугар ол көҥмөттөн дьэ Андрей Ронов баалы 4-0 оҥордо Оксана. 4-0 оҥордо. Бу кэнниттэн полуфиналга тахсар иһин киирсиигэ Валерий Чемпосов, Былас Сипсеп киирсэллэр. Сотору кэминэн Дьулустаан Калачев уонна Софрон Софронов киирсиилэрэ күүтэр. Хапсаҕай буоллун, көҥүл тустуу буоллун ити уоттар дьибилиин илин кэлин түсүөхтэрэ. Евгений Аронов былырыын 92 киилэҕэ Софрон Софронов кэнниттэн үрүҥ көмүс мэдээллээх. Былырыынтан биири бэлиэтээн этиэххэ наада, Мирнэ хамаандата төрдүө буолан кэлэн кыттан бараннар төрдүөн мэдээллээх барбыттара. Ньургун Сергин үрүҥ көмүс, Евгений Аронов үрүҥ көмүс, Андрей Аронов үрүҥ көмүс, ол үс финалистара уонна 74 киилэҕэ Алексей Данилов боруонса медаль хаһаайынынан таххыбыта. Олохтооччу көрдөрүү диэн этиэххэ сөп. Оннук. Үс финалист, биир боруонса медаль. Медальнай зачеккаттан олох үөһээ дьаллар ба дьэ. Ол кэмҥэ А көбүөргэ Денис Максимов Сунтаартан уонна Уус Алдан бөҕөһө Алексей Васильев тахсаннар туста сылдьаллар. Дьэ, Евгений Аронов хапсыһыы тэтимин күүскэ биэрдэ. Ахсаан 0-5. Да, хатылаһаны көрүөххэйин. Андрей Аронов хамсаныыларын. Евгений Аронов барыстыгынан. Миннэттэн оттон ыарахан ыйааһыҥҥа Андрей Шишин диэн баар этэ. Уол биир кэм күөрэйэн күлүмнээн ааспыта. Дети Азии 100 киилэҕэ дьэ чаҕылхай киирсиилэри көрдөртөөбүтэ. Ол онтон сиэттэрэннэр Ларион Андреев, бырааттыы Андреевтар, бырааттыы Роновтар, Ньургун Сергин, Алексей Данилов дьэ курдук бииртэн биир күүстээх бөҕөстөр үүнэн-сайдан тахсан иһэллэр. Онно эмиэ үлэ барарын көрдөрөр буоллаҕа дии. Оннук. Аммастаах кырайга. Денис Максимов Араскы Евгений өссө төгүл икки баалы сурунар. Ахсан 0-7 буолла. Оо, дьэ Стив Попов, Тимур Николаев таҕыстылар А-көбүөргэ. 19 килилэр финал чиэппэрэ буолан эрэр эбит. Оннуттан сиэттэрэн күрэхтэһиибит бастакы күнүн программата кыралаан үмүрүйэн эрэр. Оннук. Одна четвертая кэннэ дьааттан финал аҥарын финалга тахсар иһин хапсыһыылар буолуохтара. Бастакы күн саамай сүрүн хапсыһыылара бу. Оксе дьэрэ Юрий Скрябин атахтаабытын утары көрсөн Евгений Аронов Ахсаны 11 нолга оҥордо. Оннук уонна Артем Сивцеви кытта финалга тахсар иһин хапсыһыаҕа. Дьэ, киси биһитини кэтэр. Кэтэһэр. Кэтэһэр дьэ. Оо, манна дьэ. Хана бу 97 килэлээх. 92 килэлээх бөҕөс. 97 килэлээх бөҕөс дьэ. Сальтолан көтөрдө. Сальтону дьэ. Сөбүлээн оҥорор. Кыайыытын инник бэлиэтиир эмиэ дьону сэргэхситэр булла дьэ. Үөрэ-көтө кыайыытын бэлиэтиирэ. Үчүгэй. Нэрэ 16 килилээх бөҕөстөр Валерий Чемпосов уонна Былас Сивцев биир кыайбыттарыттан Виталий Ефремов катахарди. Оннук. Табы манна биири бэлиэтээн этэрэй буоллахпына Валерий Чемпосов истибэттэр ортолоругар Россия кыайыылааҕа призера буолар. Оннуттан билигин сайыҥҥы Россия чемпионатыгар бэлэмнэнэннэр манна хапсыһыы сылдьаллар. Оннуттан бастакы эргииргэ Вячеслав Бережнев диэн Нам уолун олох итэҕэтиилээхтик кыайбыта. Спартакиада буоллун, чемпионат буоллун уолаттарбыт бааллар. Бу истибэттэртэн хин элбэхтэр 5-6 уол туста сылдьар эбит. Оттон тобу пока таһаралаах соҕустук Чемпусов туста сылдьар. Оттон манна Уус Алдан биир киэн туттуута Баһылай Стрекаловскай истибэттэр ортолоругар Саха сирин сүрүн тренерэ буолар. Оннуттан бэйэтэ уолаттарын аҕалан манна эмиэ хайаата да чемпионакка кытталлар диэн ааҕыан сарсыарда бастакы хапсыһыылар иннилэринэ иһитиннэрии ылбытым. Оттон маннык кыттарбыт биһиэхэ сайыҥҥы чемпионаппытыгар сүүмэрдиир дьарык курдук уолаттар киирэннэр киирсэллэр диэбитэ. Ол гынан баран Анна Валерий Чемпосов кыайыыны ситиһэн Виталий Ефремовка тахсыан сөп түгэн эмиэ баар. Ол гынан баран Былаас Сипсэп дьиэлээх уоттаах бөҕөс хайаатар даҕаны биир дойдулаахтарын эмиэ үөрдүөхтээх. Чемпосов бары көхтөөх курдук хапсыһыы хааммытын көрдөххө. Онтон бу көбүөргэ бу хапсыы кэннэ дьэми биир интириэһинэй оҕус киирсии күүтэр биһитини Николай Борисов Дьааҥыттан төрүттээх Уус Алдан бөҕөһө уонна республика алта төгүллээх чемпиона Константин Баласов тахсан тустууга Баласовтан бастакы эргииргэ сынньаммыта. Көбүөргэ хаҥа таххар. Күн түмүктэнэн эрэр, бастыы хапсыһыытын хаҥа хаҕалыыр диэн курдук дии. Таһэрэбиэй оннук таһаарар ба. Дьэ Валерий Чемпосов биир нал ахсаанынан хапсыһыыга инники таҕыста. Дьэ бастыы түһүмэх түмүктэн эрэ биэһин биэс секунда хаалла. Валерий Чемпосов сэрэтиинэн ылбыт бааллаах буолан кыайан иһэр. А көбүөргэ эмиэ сытыы хапсыһыы буола турар. Чоропчуттан Стив Попов, Үөһээ Бүлүүттэн Тимур Николаев туста сылдьаллар ахсаан 0-1-гэ. Тимур Николаев баһыйа тутан иһэр. Тимур бастакы эргииргэ Егор Захаровы 10-0 ахсаанынан бэрт түргэнник кыайбыта. Тустуу түһүлгэтин эмиэ биир улахан маастара буолла дии Тимур. Оннук улахан көбүөртэн бу аҕыйах ый буолла диэххайын тохтообута. Хапсаҕайга көһөн сылдьар олох аны таһааралаахтык туста сылдьар хапсаҕайгар. Оннук. Андара бэйэтин булла курдук мытты. Хайдах кыайары биллэ. Федерация кубогар биир да кыайтарыыта суох Үөһээ Бүлүү хамаандатын чиэһин итэҕэтиилээхтик көмүскээн Быраттыы наҕабыһыннар Николай Давыдов турнирдарын кыайыылаахтара. Быраттыы наҕабыһыннарга ыйааһыныгар уонна Аар Дархан аатын ылбыта. Ол кэмҥэ Валерий Чемпосов Былаас Сипсэп киирсиилэрэ бастакы түһүмэхтэрэ түмүктэннэ. Валерий Чемпосов финал аҥарыгар тустарга быраап ыларга бастакы Эрэллээх хардыытын оҥордо. Ол гынан баран дьэ өссө үс мүнүүтэ баар. Хайата да кыайдаҕына отто кинилэри спортивнай олохторугар бастакы улахан үрдэллэрэ буолар. Тарска чемпионатыгар. Былас Сивцев эдэркээн бөҕөс. Оннуттан манна командалар састааптара эдэрсийэн иһэрэ үчүгэй буоллаа дии. Тустуубут инникилээн көрдөрөр. Онтон өссө элбэх эдэр бөҕөһү аныгыскы чемпионаттарга көрүөхпүтүн наада. Дара Валерий Чемпосов төбөтүн быдьаата. Дара Худия, хәрити берен мағара Чемпосовка. 30 сөкүндэлээх хәрити бердилер. Дара тохтобул буолла, быраас көмөтө наада буолла. Ол кэмҥэ Тимур Николаев олох үчүгэйдик атахтаан биир баалы эбии урунна. Бастыы түһүмэхтэрэ түмүктэнэрэ үс сөкүндэ хаалла. Тустуу салҕанар. Дьараны Чемпосовка сэрэтии бэриллибит. Онно онтон Балас Сипсеп О, да, бэккэ тахтаата. О, мүччү тутта. Кыһылаах түгэн буолан ылла дьэ. Хапсыһы халаныгаттан Чемпосов хапсыһыны хытыр хата сылдьар дии. Ол! Бүдүрүтэн суулларан ылла ахсаан биир бииргэ тэннэстэ. Икки мүнүүтэ хаалла. Таҥастыыр диэн үҥсэр. Хараххан ньэрдиир. Тан кырдьык убаастабыллаах оҕустук киирсиэххэ наада. Дара уол илиитин биэрэн баран тутатына илиитин баайан мистэ. Биир-бииргэ ахсаан. О, да харбаата. Да-да-да. Влас Сипсеп. Өссө. Опа, я манна икки, икки, иккилине. Баалы хомуйда. Офсайд. Биир төккө болохтаах билин ахсаан. Заухот Заковер Күндүнэ Борисова өссө биир баалы биэрбитэ. Влас Сипсеп кураж хаппы курдуга. Бу хаалаҕа ахсынньыга Халдеев бирииһин призера Кубокка Уус Алдан чиэһин эмиэ көмүскээбитэ. Онно дьэ билигин Николай Тарскай бирииһигэр эрэллээхтик биир үс ахсаанынан полуфиналга тахсар иһин киирсиигэ кыайан иһэр. Ол гынан баран дьэ Чемпосов билигин күүскэ үлэлээн саҕалыахтаах. Бириэмэ ыган иһэр, мүнүүтэ 10 сөкүндэ хаалла. Оксе, дьэ үчүгэйдик атахха түстэ. Салгыы, салгыы дьэ эриллэн буруллан таххан икки баалы хоруна хатыахтаах. Дьэ көрөҕүт ол Дмитриев Иван Иванович, Антилоп Иван Пролетарьевич да күүскэ хаһытаһалараллар. Ок, дара. Биир баал Влас Сивцевка. Ахсаан биир төккэ. Иван, Иван Дмитриев инник курдук хаһытаабатаҕа. Һин балайда буоллаҕа дьэ. Оннук, оттон манна дьэ челлендж көтөн кэллэ кыһыл муннуктан Владимир Григорьевич Яковлев бырахта. Оттон өскөтүн көбүөртэн бастыгынан үктэнэн таҕыспыт булатын улахан мөккүөр суох болоро булуо. Стив Попов Тимур Николаев киирсиилэригэр ахсаан 05 мүнүүтэ 15 секунда хаалан турар. Тимур эрэллээхтик хапсыһыыны баһыйан иһэр. Хатылааһыны көрөбүт, болҕойон утарыта атахтаһыы, атахтааһыны бастаан Чемпосов оҥорбута, онтон Эриллей балаһыанньатыгар Сипсеп атаҕыттан тирэҕтэ эмиэ харбаабыта. Туран кэлбиттэрэ, туран кэлээһиҥҥэ Толорук тээбэтэх эбит. Толорук тээбэтэх эбит эмин көрдөхпүнэ. Дьэ да, хапсыһыбыт сытыырхайар буолла. Ахсаан 2-3-кэ буолуохтаах да. Челлендж выигран. Кыһылга биир баал ахсааммыт 2-3-кэ буолар да? Да, хапсыһыбыт бүтэһик сөкүндэлэрэ үрдүк тэтимҥэ ааһар буолар буолла. 2-3-кэ 4-9 сөкүндэ хаалан турар. О, дьэ Тимур манна олох күүстээх тэтими биэрэ сылдьар. Ака биргэ. Өссө кибаалыһын ахсаан 0-9. Төрдөн сөкүндэ хаалла Валерий Чемпосов 2-3 ахсаанна хабырыттаран иһэр. Былаас Сипсэр дьэ манна кыайыылаах баалларын көмүскүөн наада. Аны туран Чемпосовка 2 балл наада. Бытта. Биир баллынан кини муҥурданы уохтаах. Сүнньүгэ күскө үллэр олох. Табили манна барахсыы буолара була. Аны хаатар иккиэн уу билик буолбуттар дьэ. Алтары хажа буолуохтаахтар. 12 күндэ хаалла. Бириэмэ диэки көрдө. Оннуттан билин Валерий Чемпосов бырахсан көрүөхтээх. Бырахсыыра кининэ бырыахтаах. Туох баарынан киирсээтир. Характар баас олох. Баар ол эбит диэн оттон бэлиэтиэхэйин. Дэ, уонна биир дойдулаахтарын үөрүүтүгэр көтүүтүгэр Былас Сивцев. Виталий Ефремов кытта финалга тахсар иһин хапсыһыаҕа. Да уонна Виталий Ефремов Былас Сивцев кыайбыттара спортивнай олоҕор бастакы республика чемпионатын финалыгар тахсыахтара. Оннук. Бу билин эмиэ биир кыраана хапсыһыы буолуоҕа. Кыһыл мунуктан Уус Алдан тустар Дьааҥыттан төрүттээх Николай Борисов турар бу утарсааччыта дьэ кытаанах бөҕөс республика алта төгүллээх чемпионэ былырыыҥҥы кыайыылааҕа Мэҥэ Хаҥалас Тумулуттан Константин Власов Төрт араас ыйааһыҥҥа кыайар. Дьэ оннук бөҕөс Тарбахха баттанар буолуохтаах. Оннук 65, 70, 70, э тоқта, 70, 74, 79, 86. 86-ға. Оннук. Былырыын Денис Максимовы кыайан алтыс төгүлүн кыайыылааҕынан тахсыбыта. Бу чемпионакка 2005 сыллаах эдэркээн бөҕөстөрбүт дьэ сенсация бэҕэ оҥоро сылдьаллар диэххэ наада ол курдук Влад Ноговицын Сунтаар бөҕөһө 61 киилэ биир лидерин Манчаары Леонов баһыйа туппут онтон билигин ити көрөн кэбиһиҥ Балаас Сипсэп 2005 сыллаах уол күрэхтэһии полуфиналыгар таҕыста өссө сетка үөһэ өттүттэн Виталий Ефремовы кытта көрсө Виталий Ефремов эмиэ эдэр Дьонон эдэрдэр номно тахсан иһэллэрин көрдөрөн. Биэһин сэттэ киилэҕэ Герман Гурьевтен Сунтаар олумуйан бэркэ туста сылдьар. Данил Мохначевскай. Онон дьэ смена поколений чугаһаан эрэрин көрдөрөр бу дьэ. Николай Борисов дьэ имигэ суол. Ол гынан Константин Власов тоҕута хайыта түһүүтэ, ыгыыта сүрдээх. Биир кэм Герман Устиновтыын финаллаан тураллар Чурапчыга буолбут Тарскайга. Онно дьэ икки өттүттэн кытаанах тутуһу хабыы шлунгалара да тыаһа ууһан ырыгата. Да, ити көрөн кэбиһиҥ, бастакы баалын урунна Константин Власов. Ол кэмҥэ А көбүөргэ Анатолий Никитин уонна Эдгар Кудоисов киирсиилэрэ буола турар. Мэҥэ Хаҥалас уонна Горнай улууһун бөҕөстөрө. Өссө биир баалы урунна. Өссө биир баалы дьэ күрдьэн таһааран. Бу илиитигэр үрдээх күүскэ үлэлиир, онно болҕомто уурар эбит. Константин Власов балаһыанньалары айаһаҥҥа илии былдьаһытыгар дьэ. Хапсаҕай буоллун көҥүл тустуу буолла олох үөһэттэн күүскэ ыгаталаан киирсэр. Дэрэ да, А көбүөргэ Анатолий Никитин Эдгар Кудаисов кэннигэр таҕыста. Кибалы хорунна. Оттон Ол кэмҥэ дьэ Константин Власов үһүс кыйылаах баалын көбүөр тыһыгар таһааран ылла. Судьуйа хэрэти биэрэр Николай Борисов Борисовка туһун диэн. Бу көбүөргэ ахсаан үс суолга күөх муннукта тустар. Төрдүс сөгүлүн көбүөр тыһы таһаарар эрэр Власов. Бу уолаттар кыайбыттара финалга тахсар иһин киисигэ Андриан Ленскайга таххаллар. Онто билиҥҥи туругунан ол Константин Власов буолара буолуо. Оннук. Ото былырыын Тарскай чемпионатыгар Андриан Ленскай уонна Константин Власов киирсиилэрэ бэрт эрийсиилээхтик барбыта. Оннуттан бүтэһик сөкүндэлэргэ ылбыта Константин Власов. Онон дьэ эмиэ биир кытаанах тыҥааһыннаах киирсии күүтэр. Ол кэмҥэ Никитин Анатолий Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Эдгар Кудаисовы бастакы түһүмэх түмүгүнэн 2-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Онто Константин Власов, Николай Борисов киирсиилэрэ бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан 0-4-кэ күөх муннуктан тустар Константин Власов баһыйа тутан иһэр. Онон дьэ икки көбүөрүнэн Мэҥэ Хаҥалас тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ хапсыһыыларын баһыйан иһэллэр. Ону таһынан 79 киилэҕэ Василий Кириллин сотору кэминэн таххыаҕа түһүлгэҕэ кини Рустам Расулов диэн Кэбээйи бөҕөһүн кытта киирсиэҕэ. Василий Кириллин, Рустам Расулов кыайыылаахтара Тимур Николаевы кытта финалга тахсар иһин хапсыһыахтара. Онтон Анатолий Никитин, Эдгар Кудаисов кыайыылаахтара Роман Николаев, Сандал Горохов кыайыылаахтарын кытта финалга тахсар иһин хапсыһыахтара. Роман Николаев, Сандал Горохов Хүрбэт киһиллаахха манна Бороҕоҥҥо спортивнай оонньууларга тустан турардаахтар эбит. Онно Горохов ырааҕынан кыйбыт эбит быһыырыгаттан дьэ ол икки сыллаах Роман Николаев буотах олох чыҥха атын киһи сирэйдиин харахтыын быһыылын таһалыын уопсай да таһым өттүнэн эмиэ тустуу өттүнэн олох атын киһи буолан сылдьар. Үскэ хайдан үүнэн иһэр. Онно 79 киилэҕэ эмиэ көрдөхпөттөн Фаворит. Фаворит булла. Соҕотох фаворит да диэххэ сөп. Оксе Константин Власов дьэ онно хантан охпот. Денис Максимов бар да? Денис Максимов аҕыс алтаҕа. Аҕыс алтада. Э тохто тоҕуон иккиэ бар. Э тоҕуон икки барыстыгынна ха. Дээрэ Константин Власов киһитин эргитэн ахсаанын оҕотто. Өссө төгүл эргиттэ уонна дьэ Андриан Лескай уонна Константин Власов киирсиилэрин көрөр буоллубут. Полуфиналга. Эрэнэ кэтэһэ күүтэбит ол хапсыһыны. Доҕоттор оннуттан бу хапсыһыы хатылаһанын көрөн бараммыт бэйэ сыйа баайа а көбүргө көһөхпүт онно биир хапсыһыы кэннэ дьэ Туон түөрт килэлээх уолаттар тустуохтара Константин Капрунов, Иннокентий Бабаранов. Онно Хамаандабыт хапытаанын киирсиитин хайаатар да көрдөрдөхпүтүнэ хатанар. Манна оттон сотору кэминэн эмиэ ол А көбүөргэ хааларбыт буолуо тоҕо диэн оттон дьэ 61 килэҕэ финал чэппиэригэр биир сытыы хапсыһыы күүтэр Александр Авелов уонна Артем Слепцов киирсиэхтэрэ. Доҕоттор. Дэрэ А көбүөргэ ыһыылаах хаһыылаах киирсии буола турар. Анатолий Никитин 3-1 ахсаанынан кыайан иһэр хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 5 сөкүндэ хаалла. Эдгар Кудаисов, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студена, оттон Анатолий Никитин Чурапчытааҕы государственнай институт студена. О, да-да-да! Кудаисов тахтаата. Ханан киирдэ, 12 баалы сурунна. Салгыы Кириэскэ барыан баартылы. Үскэ болла да ахсан. Дьэ. 16 күндэ хаалан турар. Давлин Анатолий Никитин баарына хуоҕунан түһэтэлиэхтээх. Таягар Кудаисов Сүрбэ төттөрүгэр дылы Дальний Восток Боронсо призера Ок да Йоо, хана тоҕо үрейді бу. Ахсаан 5 үскэ. Дьэ да уолатта хардары да атаққа киисэннэр иккилии баалы хурунах холлор. Олох күдьэн киирде бутта уһун баата катакалаан. Кадара Владимир Флегонтов ханатан ылла да. Дьэ Кудаиса батахтыыр, ол эрэн дьэ бириэмэ бүтэр. Оо, кыһыы да буолар эбит ээ. Кыһыы диэн маннык. Оннотон дьэ Анатолий Никитин 79 килэҕэ финал аҥарыгар таҕыста. Оннук, оннуттан Роман Николаев Сандал Горохов кыайыылаахтарын кытта быһаарсыахтара ким финалга тахсарын. Эрэ билин оттон хатылааһын кэнниттэн күрэхпит көбүөргэ кыһыл мунуктан Чурапчы чулуута Константин Капрунов тахсыаҕа. Утасааччыта Ньурба Ньургуна Иннокентий Бабаранап. Иннокентий Бабаранап Александр Крылов бириһигэр Оо, хата манна бу көбүөргэ Антон Корякин бээтин быраҕыыларын көрдөттүү сылдьар. Эдэркээн бөҕөс Ньургун Чукурову кытта киирсээдэр. Команда капитанын киирсиитин хайаатар да көрдөрөбүт. Константин Капронов оттон Бороҕон түһүлгэтигэр иккис хапсыһыыта буолар. Бастакы эргииргэ кини Албан Авакумовы 5-2 ахсаанынан этэ. Хэттэ икки уопсайынан маннык тэҥ соҕустук саҕаланан иһэн бүтэһигэр эрэ быһаарыллан хаалбыта. Иннокентий Бабаранов эмиэ эдэр бөҕөс буолар. Оннук Александр Крылов бириһигэр 74 килоҕа бэрт күүстээх састаапка боруонса медаль хаһаайынынан таххыбыта. Василий Петрович Уваров салалтатынан эрчиллэр. Иннокентий Бабаранов. Онтон Константин Капрунов, Егор Терентьевич Пономарев салалтатынан эрчиллэр. 74 кило оттон мин тус бэйэм Владимир Бойнуоскай эмиэ кэтэспитим. Онутон баара буолла эмиэ хартыынаны арыйан уларытыахтаах этэ. Мааҕын Балатын Егорович Саабынаптар ыйыппыппар сиһигэр эчэйиилээх диэбитэ. Эпэрээсилиннэр иин үһү дии. Онтон биһи Владимир Баяновскайга түргэнник үтүөрэ охсон, үчүгэйдик аһарынан, көбүөргэ төннөн таһаҕа ирин тустууну сэҥээрээччилэрин өссө да үөрдэ-көтүтүө диэн эрэнэбит. Оннук оттон Владимир Баяновскай ааспыт сезоҥҥа икки улахан эппиэттээх күрэхтэһиилэргэ дьэ боруонса медаллары ылаттаабыта ол курдук Россияҕа ыччаттарга хүбү биирдэри дылы уонна сүрбэ үстэри дылы иккиэннэри боруонса медаль ол эмиэ улахан көрдөрүү дии саныыбын. Оннук, ону таһынан Роман Дмитриев бириһигэр 74 килоҕа Россия лидерин Антон Сушкову кыайан чемпион үрдүк аатын ылбыта. Оннуттан былырыыҥҥы финал хатыланарын биһи эмиэ баҕарбыппыт. Константин Капрунов, Владимир Баяновскай былырыыҥҥы Тарскай 74 килоҕа биир чаҕылхай финалын көрдөрбүттэрэ. Эмиэ тэҥ киирсии буолбута. Оппа, манна дьэ, манна. Бабаранов хамсатар эбит. Бүдүрүөн ылла. Константин Капрунов. Коркин турнирыгар биир эмиэ хаамай кэтэспит, күүппүт хапсыһыыбытын көрбүппүт. Виктор Рассадин, Константин Капрунов киирсиилэрин. Ото финалга таххалларыгар икки эмиэ ааттаах уоллаах бөҕөстөр кыайталаан таххыбыттара. Загир Шахиев уонна Курбан Шараев. Константин Капрунов аан дойду чемпионун Загир Шахиевы баһыйа сытар Антон Виктор Рассадин Европа чемпионун Курбан Шараева дьэ онно ыһыы-хаһыы дьэ Абытай этэ. Триумф өрөн түспүтэ. Финалга ри уоскуйбуттар курдук этэ бутта декки хака тахсан тустарыгар. Оппа, манна дьэ икки баалы дьэ. Иннокентий Бабаранов ылла. Ньурба тустуук оскуолатын иитиллээччитэ. Эрэллэн таххан биир баалын ылла. Капрунов бахсан икки киге гынан баран Бабаранов хаачыстыбанан. Кыайан иһэр. Бастакы түһүмэх бүтэн эрэр. Ахсаан икки иккигэ. Абаранап. Ити эргитиитин эмиэ хатылааһыҥҥа көрүөхпүт. Ол кэмҥэ дьэ Антон Корякин уонна Ньургун Чукров туста сылдьаллар. Эмиэ финал чиэппэрэ 5-1 ахсаанынан Корякин кыайан иһэр. О, дьэ бу кырыһыбай эргитии буолла. Көмүлэн иккис түһүмэххэ хапсыһыы хайдах хаамыылаахтык барарын көрүөхпүт. 2 023 сылга Саха сирин көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандата саҥа хапытааннаммыта Константин Капруновуттан биир гэ эрчиллэр уолаттара единогласно Оннук. Дьэ, таланнар биир сүбэнэн таланнар хапытаан оҥорбуттара. Онтон ким уопсайынан Костя тутта хапта хадара хыджара тустуутун результаттара даҕаны бытта кыдьык капитаннахпын диир хапытаана. Ол иннинэ Ньургун Сергин эмиэ үрдээх Капитан буола аттаҕына дьэ. Олох результата үөһэ көппүтэ дьэ. Оннуттан билигин Владикавказка олорор, оннор чэллэр. Оннуттан Россия түһүлгэлэригэр күүскэ үөрдүөхтээх биһигини. Бөккө тэлэхтээн дьэ тиэрэ көтөн бүстэ. Уонна икки баалы манна сурунуохтаах Константин Капрунов. Төрт иккигэ. Онтон бу бу көбүөргэ туста сылдьар күөх муннуктан Николай Захарович Чукуруоп төрөппүт уола Ньургун Николаевич Чукуруоп мааҕын бастакы эргииргэ 125 киилэҕэ эдэрдэргэ ыйааһын лидерин Михаил Нестеровы Амматтан ыраастык кыайан элбэх киһини соһуппута. Онтон билигин иккис эргииргэ аны кинини биэс бииргэ ахсаанынан Антон Калякин кыайан иһэр. Дьанан хапсыһыыларбыт сытырхайан иһэллэр. Это биһини бизер бу ахсаан түөт иккиэ диэн рабочий ахсаан бытта. Туох барыта буолуон сөп. Оната Константин Капрунов Ари өссө баал ылын наада. Итэҕэтиилээхтик кыайарын туһугар онтон дьэ эдэркээн бөҕөс Иннокентий Бабаранов Үлэлиэн наада. Тугун эрэ эбитий, соһутар эбит дуу, хайыр эбит дуу, көрүөхпүт билиэн дьэ. Оо, олох үчүгэйдик. Это бу олох короннай норуога бытта. Онно ханатан, о, хана мөчү тутта, дьэрэ бу интириэһинэй. Хапсыһыга быһаарыылаах да түгэн буолан хаалыах хамсаныы буолла да. Дьэ, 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 дьэ. Ох, дьэ да, Ньургун Чукуров күүскэ хамнатан эрэр. Ханы биэс үскэ оҕордо. Үрбүтэ чүгүндэ хаалбыт. Константин Капрунов олох киһитигэр бокой биэрбэт, ыга сылдьар. Ох, да-да. Хана! Ньургун Чукуров дьэ манна доҕоттоор. Төт балга Антон Кэракины тиэрэ көтөн бүстэ уонна ахсааны сэттэ биэскэ оҕордо. Балаһыанньаны оҥордо диэххэ. Онно 13 секунда хаалбыт. Дэнэ Константин Капрунов өссө биир баалы оһорунна. Онно биир баал. Биэс иккигэ. Хапсыһыы тэтимин олох күүһүрдэн биэрдэ Константин. Тариити опыттаах бөҕөстөр инник бытта. Баалларын көмүскүү буолбакка, номурот бокой биэрбэккэ ыга сылдьаллар. Тыын Оо, кэмҥэ Ньургун Чукуроп. Дьэрэ, Бабаранов бырахсыан баҕарталыыр. Тоҕус, биэс ахсаанынан дьэ Антон Корякины баһыйа тутта уонна финал аҥарыгар тиийдэ. Икки баалы оруннара чугаһаата Константин Капрунов. Икки баалы сурунна. Ахсаан сэттэ иккигэ. Хапсыһыыны итэҕэтиилээхтик кыайан финалга тахсар иһин хапсыһыыга быраабы ылла. Тот Капрунов Албан Авакумовы даҕаны Иннокентий Баварановы даҕаны хадыраттан соҕус хартыыналаах киирсиилэргэ ылаттаата. Биэс иккигэ эбит. Уопсай ахсаан. Хатылааһыны көрөбүт. Дьэ бу үчүгэй эргитии буолбута Бабаранов өттүттэн. Толлон хаалан турбакка удара хамнаныыны оҥорон. Баалынна, ол гынан бааттан баай опыт хапсыһыга баһыйа тутта. Биһи оттон 74 килоҕа хаалабыт. Маннаттан биэримиэнтиринэ киси болоҕа былырыҥҥы Тарска чемпионатын боронса призера Мирнэттэн Алексей Сунтаартан тустааччы да? Сунтаартан Алексей Данилов уонна кини утарсааччыта Алексей Захаров. Алексей Захаров оттон бу бэйэтин сааһыгар эмиэ республика лидера буолар. Кини Олимпийскай эрэллэр училищеларын иитиллээччитэ уонна Түрбэк кыһыллааҕы Азия оҕолорун хапсаҕайга кыайыылааҕа буолар. Бэйэтин сааһыгар эмиэ этэ-иинэ хайдах сайдыбыт курдук бытта. Аял Кузьмин уонна Эрчимэн Максимов киирсэллэр. Бөкөбүөргэ Чурапчы уонна Уус Алдан бөҕөстөрө. Дэрэ киирсибит саҕаланна. Алексей Данилов, Алексей Захаров. Дьэ, бу кэннэ 61 килэҕэ кытаанах хапсыһыы буолуохтаах. Финал чэппэрэ. Дьэ, Александр Авелов уонна Артем Слепцов. Семен Максимов аҥардастыы айбардыыһыгар өссө киваалаһарына ахсаан наалалтаҕа буолла. Ник Симмонс диэн Америка холбоһуктаах штаттарын биир эмиэ биир кэм күлүмнээн ааспыт бөҕөһүн Сөбүлээн туттар албаһын оҥордо. Илиитин уонна сүнньүн тэҥҥэ холбоон эргитэн. Ник Симмонс дьэ биир кэм оннон аан дойдуга даҕаны ярыгын да турнирыгар тустуу сүгүрүйээччилэрин соһутан турардаах. Үөһэттэн да аллараттан да дьэ бобута тутта даҕаны эргитэлиир этэ. Ана Эрчим Максимов дьэ ахсааны аҕыс нуулга оҕордо. 125 килэлээх бөҕөс диэтэххэ олох эрчимнээхтик тустарбыт. Да уол да уол. Доҕоттор. Эрчим Максимов манна дьэ биир дойдулаахтарар Уус Алданарга кэрэ бэлиэ түгэннэри бэлэхтээтэ. Оннук күндү күтүөт. Оннук. Бэйэтэ Горнай улууһун бэс көлүттэн сылдьар. Оо, дьэ манна Б көбүөргэ Абытай киирсии буолан Дьолустан Калачев, Сафрон Сафронов. Онто режиссердар Б көбүөргэ билигин биһигини холбууллара буоллар диэн көрдөһүүлээхпит. Тустуу сүгүрүйээччилэрэ бука барыта саха эрэ барыта бүтүннүүтэ күүтэн олорор хапсыһыыта. Ол кэнниттэн А көбүөргэ Александр Авилов, Артем Слепцов киирсиилэрин хайаатар даҕаны көрдөрүөхпүт. Доҕоттор, Дьулустан Колочок Чурапчы, Сопрон Сопронов Мээ Хаҥалас бу кэнтэ эмиэ принципиальнай икки бу уолаттар бэйэлэрин эрэ тус ахсааннары эрэ буолбакка улуус улууска киирситтими Ата биһи үчүгүтүнэн этэбит олох улуус улууска кытта маны утарыта турааһын диэн буолбакка спортивнай спортивнай өттүн көрөбүт хаһан баар ото бу икки ыллыы сытар улуустар отулаһаллар олортон дьэ бу биир икки чулуу уолаттара тахсаннар сылдьаллар. Дьулустан Колочев көҥүл тустууга оннук чаҕылхай ситиһиилэрэ баар киһи диэн этэр кыаҕа суох. Бутта. Дальний Восток сүүрбэ түөртэригэр дылы боруонса медаль хаһаайына. Былырыыҥҥы түһүлгэ Тарскай түһүлгэтин боруонса призера. Онтон Сопрун Сопруну манна холоотохха арый көрдөрүүлэрэ ордук буолар. Онна на защиту титула баран иһэр 92 киилэҕэ. Дьэ. Ох, да. Партаттан таҕыстылар диэн баал бэриллибэтэ. Ол кэмҥэ Алексей Данилов, Алексей Захаров киирсилэригэр ахсаан 1-0. Хаһан муннуктан тустар Сунтаар баҕа Алексей Данилов хапсыһыыга инникиэр. Дэрэ Дьулустан Калачевка сэрэтии биэрэллэр. Дьулустан Калачев былырыын 86 киирсэрдэ да? Оннук. 15-ке эмиэ хапсаҕайдыыр этэ. Оттон быйыл да ыйааһын арыйа биллэн. Күүс-уох өттүгэр эбиллэн. Биир ыйааһын үһэ таҕыспыт. Анатолий Сивцев күүс-уох өттүн күүскэ хачайдаабыт. Опрон сопону Хапронов маннаттан дьэ өсөй бай качарга диэн албастаах буолааччы прием. Док мааҕын бастакы эргииргэ нукатын көрдөрбүтэ. Оннуттан Коркин турнирыгар Владислав Валиев курдук ааттаах уоллаах бөҕөһү 5 баллга качыргаалаабыт саха биир эмиэ бастыҥ бөҕөһө. Ол киирсии, ол быраҕыы хомойуох иһин ханна да хатаммакка хаалбыт баһылаах дии. Ыраахтан устуулар бааллар этэ. Ол гынан баран көрбүт дьон этэллэринэн олох хатыламмат хамнаныы диэбиттэрэ. Владислав Валиев олох хараҕа соһуйбуттуу төп-төгүрүктүү көрөн бүспүт этэ. Опа, ол кэмҥэ Дьулустаан Кылычев атахха киирдэ уонна икки баал хорунна. Оо, хүрэй. Аны туран баалын биэрбэтэ. А, биэрдэ. Биир иккигэ буолла. Икки бииргэ. Оо, Ханна да кааска баран баҕарар. Бар, тыыллабата баһылаах. Да, онно зал иһигэр ыһыы-хаһыы буола түстэ. Ото мен манна көрдөхпүн трибунаҕа чурапчылар элбэхтэр эбит. Ороҥҥо лотто иһин бытта. Чугас, ыллыһытаннар ба. Өрүс туруу наата оһох. Мэҥэ хаҥаластар да бааллар, манна анаан минэ. Күрэхтэһиини кэрийэ сылдьан көрөр сүгүрүйээччилэр бааллар. 30 сөкүндэ хаалла бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Алексей Гоголев дэһэрэтэр. Икки өттүттэн. Уота сирэйдэрэ харахтара да турбута сүрдээх. Ким да кыайтарыан баҕарбат. Хапсаҕайга киирсиилэригэр бүтэһигин Дьулустаан Калачев кыайбыта. Онон дьэ Сафрон тустуу буоллун, хапсаҕай буоллун реваншист бөҕөһүнэн биллэр. Оо, да манна кимиэхэ биэрэр судьуйа? Судьуйа, кимиэхэ биэрэр ханна, кимиэхэ да биэрбэппин диэн дуу. Оттон киэн тэҥҥэ тахтыбыт курдуктар. Олох да бистэн киирсиэ. Стойкаттан таҕыстахтарына не булааччы да. Дигинэн аттан хатылааһыны көрүөхтаахтара булу. Ата манна ким да челлендж бараппата бу. Икки өттүттэн сөбүлэһэллэр. Үс көбүөр, үс судья бары, ата мағаны көтөдүлэр, тохтоһук теннер. Онон бэттээхэ хапсыһыы көрө олоробут, доҕоттоор. Дьэрэ, сүрүн судьуйа Николай Николаев. Николай Дмитриевич Николаев тиийэн судьуйаларга этэн эрэр. Хатылааһыны билин көрдөрүөхтэрэ режиссердар. Ити балаһанньаны көрүөххэйэн бу кэллэ олох. Ким да тахса илик. Алло, иккиэн тэҥҥэ өктөммүттэр. Таманна сүрүн судьуйа. Таманна лох иккиэн тэбис тэҥҥэ үктэммит курдук. Ото бастакы ким атаҕын толору үктээбит диэн буолуо да. Быраабылаҕа иһин биир туора Манна оттон көрдөхпүнэ Сопрон үктээн баран кини таһаарар эрэ. Бутта. Билигин Хана манна. Ыһылга баалы биэрдилэр. Дьулустаан Ахсаан үс бииргэ буолла. То Сафрон улаханнык аахса барбата. Оннотто бээтигэр эрэллээх буолан аахсыбаппыллаа дии. 2 мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Дуһу буолла. Онно ханна? О, хана, Дьулустаан. Бырахсан эмиэ баҕарар. Бэт киси буола турар. Онно. Ол кэмҥэ Алексей Данилов Алексей Захаровы сэттэ биир ахсаанан баһыйа тутта. Опа, манна биир баалы биэрдэ. Дьулустаан Холочев ахсаан 3-2 буолла. 2 мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Бириэмэ элбэх. Хапсыһыы татыма сүрдээх түргэн. Оо, хада! Оо, хоноло. Ахсаан 5-2-ге буолла. Бу ити баалы биэрэн иһэр курдук балаһыанньа этэ даҕаны дьэ бэккэ туорахсан Дьулустаан Калачев дьэ икки оҕустары утарыта туруорбут курдук. Оннук 2 мүнүүтэ 8 секунда хаалан турар Деврин. Кытаанах киирсии. Бары болҕомто эмиэ оттон кыра ити экраҥҥа эмиэ көрүөххэ. О, хана манна Дулсан Кулачев. О, хана сөбө көрдөрөр. Дьулустаан Калачев манна оттон көрбүт эбит балаһынньаны. Челлендж бырахта. Ол кэмҥэттэн ити аллара муннукка, уҥа муннукка, аллара экран баар, онно дьэ тоһу муннуктан Ньурбаттан Александр Авелов таҕыста, утарсааччыта Муоматтан төрүттээх Чурапчы хамаандатын тан туста сылдьар Артем Слепцов. Хапсыы салҕанан барар алтоска. Оо, хогум. Абытардык чувствуйдаабыт эбит манна. Оо, ханы икки, Оо, ханы биири биэрэр дуо? Икки баалы биэрэллэр. Не, ахсаан 6-5-ке болла. 6-5-ке болла, мүнүүтэ төрдүнүс хаалла. Да-да, икки өттүттэн кубик бырахсыылаах киирсии буолан Мүнүүтэ төрдө секунда хаалла, Дьулустан Колочев атахха киирэр ол кэмҥэ. О, Тера Сафрон илиитэ холбоон О, куттала балыһыня болла, дьэ кэннер таҕыста. Сэттэ алтаҕа. болла. Мүнүүтэ хүрбэ 5 секунда хаалла. Мэҕэ тустууга оскуолатын директора Дьулустан Захаров эмоциятын көрөҕүт бэҕит. Дэти курдук күүстээх накаллаах киирсии буола турар. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Сафрон Сафронов киһитин ыган көбүөр таһыгар күрдьэн эрэр. Ахсаан алта һыттаҕа. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Өссө bir балл. Өссө bir балл аҕыс алтаҕа буолла. Мүнүүтэ алта күндэ хаалан турарыгар алта аҕыска күөх муннуктан тустар Сафрон Сафронов хапсыһыга кыайыа. Аҕыс аҕыска буолла. Хаҕай. Дere bir мүнүүтэ хаалла дьэ биир. Да-да, хардардаары. Мен көрдөхпүнэ быһа пока хаампаппыт гына мартан бу бүгүҥҥү күннэхэ бастакы күн хаама чаҕылхай кытаанах кисите буола турар буола. Бастыҥ хапсыһыы буола турар. Аҕыс аҕыска тураллар. Ол гымата билиттэрэ тохтобул буолла. Топурунтан мунуттан хаан кэлбит. Ол кэмҥэттэн биһи кыра экраны көрөбүт онно Александр Авелов уонна Артем Слепцов кытаанах киирсиилэрэ ахсаан онно 1-0-га Ньурба Ньургуна Авелов кэлэн иһэр. Онно Тамия иккиэн түргэн тустуулаах уолаттар дии. Нара болҕомто икки көбүөрүнэн да. Аҕыс аҕыска ахсаан. Дэрэ, Сафрон Сафрон. Оо, Тулустаан өссө тахтаан икки баалылара чугаһаата. Оо, лугуна халы. Дэна. Абытайдык көмүскэннэ Сафрон Сафронов. 35 секунда хаалла. Онно ханнан олна көбүөр тэһэ таһара маара. Қана! Биир баалы. Жолустан Колочокко бердилер. Ахсаан 9 ағыска. Оло. Сүрбэ ағыс секунда қалла. Сүрбэ 5 секунда. Апырон апырон үлелер дөлелер. Көбүөр тэһэр анньа маара. Ахсаан мағарталыр. Таксы хоқ. Дәрі манна Тоқта хоқ дем болла. Икки баалы көрдүллэр. Опа. Да, икки өттүттэн күүскэ уолаттар иилиһиннилэр. Салайыы да барда. Икки баалы бердилер да хоқ тутарыққа. Челеш көтөн түстэ. Тақайдар икки баалы көрдүллэр. Көрөкпү билет. Катылааһыны көрөкпүт. Александр Авелов, Артем Слепцов киирсиилэригэр Александр Авелов, Александр Медведь турнирын кыайыылааҕа баһыйан иһэр. Атлааһыны көрөбүт. Бу экраны пока лыкка наада булду да. Көстөр эбит. Көстөр эбит. Тапкалык. Манна. Толору түүлүк. Та, көрөхтара, судьялар. Хы, хы. О, кеттеттен абытай қахылах киси да де. Олоға уяна қатана биллер секунделері қалан тұралыр да. 14 секунда. кемге Артем Слепцов Авеловка таха киирде. Александр көмүскенер. Дэ доҕоттор, манна икки балы ылла Артем. Ахсан 1 2-ге болла. Өссө төгүл хатлаһыны көрүөххэйин доҕоттор. Дьулустан Калачев онна Софорон Софоронов бэйи бүтэһик хамнаныыларын көрүөххэйин. Да-да. Ака бергем ябытай қапсыһы. Таманна ба атын ракурстан атаға тақсыбытын таққыбатағын көрө хатыылар. Онтон манна тоҥолоҕо таарыйбытынан икки баал баар буолуон сөп курдук. Көрөллөр. О, блин, полуфинальна киисилерге өссө ыһыылаах хаһыылаах киисилер буолуохтара дии. Финал чэппиэрэ манна буоллаҕына дии. Оннук. Ол кэмҥэ тон мин эмиэ кэпсии олорохайын Авелов онно Артем Слепцов киисилэригэр мүнүүтэ бүтэһик мүнүүтэ барда 5 секунда хаалла ахсаан 1-2-ге Артем Слепцов кыайан иһэр. Ате экраҥҥа тардыгар көрөҕүт. Онно билигин төннөр соҕус быһаарсыы буолуоҕа. А көбүөргэ хапсыһыы түмүктэнэрэ 35 секунда хаалла. Александр Авилов кыһыл муннук, күөх муннуктан Артем Слепцов. Аны туран Авиловын маннык ахсааҥҥа кини өссө ордук тустааччы бүтэһик сөкүндэлэргэ дьэ бырахсыыта, хонно ханныттан охсуута. Сүрбэ биир сөкүндэ хаалбыт. Ох, Александр Авилов атахтаата. 15 секунда хаалла. О, куотта! Артем куотта доҕоттор. 6 күндэ хаалла. Дәрә, бутай эргилиллер. Ахсан иккиге Александр Авилов. Ахсан иккиге ол эрэн, ол эрэн Артем Слепцов. Артем Слепцов иккиге. Хаачыстыбанан кыайан иһэр. Оннук эбитти, доҕоттор. Кини икки баллаах. Хамнаныылаах. Дьэ да. Икки өттүнэн мөккүөрдээх түгэннэр. Бу хапсыһыны улар Хана, Дьулустаан Колочевка. Дьулустаан олох турунан бистэ. Алта күндэ бириэмэ өссө да баар дьигинэ. О, Оннук. Ол кэмҥэ дьэ бу бириэмэ баар эбит онно бириэмэтэ бүтэ илик эбит бытта ахсаан икки иккиэ буолла гынан баран Айвелов икки баалы көрдүүр икки баалы иннеттон мин көрдөхпүнэ суоҕа буолуо бытта Александр Авелов таһаарарын таһаарда бириэмэтигэр. Ол гынан баран ол таһаараатын кытта бириэмэ бүппүтэ. Аҕыс аҕыс дэһээтэй хаалан турар. Биир дэһээтэй хаалан турар. Оннуттан икки икки ахсааҥҥа Артем Слепцов кыайыылааҕынан тахсыахтаах да? Икки бааллаах буолан. Ахсаан икки-иккигэ уоннатан Артем Слепцов кыайда диэн күрэхтэһиибит сүрүн судьуйата Николай Николаев быһаарда. Ото сөп буотахта. Сөп. Сөпкө аахтылар. Наһаа охотицкавара ботах кылабыттар. Дьэ олох кытаанах хапсыы кэнниттэн дьэ аны Таатта уонна Сунтаар бөҕөстөрүгэр көһөбүт. Владимир Данилов Саха сирин спортивнай оонньууларын уонна республика чемпионатын хастыы да төгүллээх призердара. Сунтаар тустууга оскуолатын оҕолорго спортивнай оскуола директора. Бэккэ. Оу, да уһаппат буолла. Николай Николаев Тарскай дыбарыһын лампаларын көрдөттөөтө. Бытта уонна көрөх бэтэрээт көрдө. Аҕа жақсы күндэһигэр ахсааны 10 нулга оҕордо Дмитрий Гуляевы баһайа тутта. Да-да, Владимир Данилов 92 киилэҕэ полуфиналга эрэллээхтик таҕыста. Дьэ, доҕоттор, манна 61 киллээхтэр эмиэ финалга, полуфиналга тахсар иһин хапсыһыы бара турар. Влад Ноговицын эдэркэн Сунтаар бөҕөһө уонна утарсааччыта Михаил Иванов Горнай. Михаил Ивановтан бу ыарахан травма кэнниттэн Төннөн кэлэн төннөн кэлэн туста сылдьар. Дьэ, фанат. Дьэ, оттон күндү саха тустуутун сэҥээрээччилэрэ, сүгүрүйээччилэрэ бу хапсыһыы кэнниттэн саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания эфирин тохтото ол гынан баран салгыы күрэхтэһиини полуфиналлары уонна да атын хапсыһыылары биһиги Мамон каналга халыахпыт. Оннуттан бу НВК Саха көрө олорор көрөөччүлэр сыыйа баайата Мамоҥҥа көрүөххүтүн сөп доҕоттор. Оннук Мамон канала Ростелеком Мамоҥҥа оттон 751 канал. Бастакы күн тиһэх хапсыһыытын тыгар дылы бартын көрдөрүөхпүт. Хойукка дылы. Влад Ноговицын томмааҕын биир эмиэ сэргэхсийиини сенсацияны оҥорбута. Ол курдук бу ыйааһын биир эмиэ тарбахха баттанар тустуугун Манчаары Ильинову олох бүтэһик сөкүндэлэргэ көбүөр таһыгар үктэннэрэн кыайыыны ситиспитэ. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ дьэ Михаил Иванов батахтыыр. Хаҥаластан Василий Кириллин улахаччыта сылдьар утарсааччытын. Ол дьоло баҕарбытынан эргитэлээтэ. Рустам Расуловы Илья атахтаах оҥорбута. Михаил Иванов ахсааны 0-3 оҥордо уонна салгыы накатка үлэлиир. Василий Кириллин кыайыытынан полуфиналга эрэллээхтик хардыылаан таҕыста уонна Тимур Николаевы кытта финалга тахсар иһин хапсыһыаҕа. Оу, да биир эмиэ абытай принципиальнай киирсии буолан эрэр ба. Матч реванш. Б көбүөргэ Роман Николаев тахсан эрэр Бүлүү бүтүрүйбэт бөҕөһө уонна утарсааччыта Үөһээ Дьааҥыттан эбээн бытантай этэйи. Хандал Горохов эбээн бытантайтан төрүттээх Сунтаарга үлэлии хамныы сылдьар Сандал Горохов тахсан эрэллэр. Дэрэ бастакы түһүмэх түмүктэнэн эрэр. Михаил Иванов билигин Анатолий Сивцев уонна Артур Константинов салалтатынан эрчиллэр. Влад Ноговицын Мукучу хапсаҕайга оскуолатын ааһа дьэрдии сыыспат буоллахпытына Федерация Кубогар 57 киилэҕэ Кэбээйи улууһун чиэһин көмүскээбитэ. Атын бөҕөс ити. Да. Оччоҕо буккуйар эбит. Сунтаар буолар. Николай Романович Данилов салалтатынан. Ол кэмҥэ Роман Николаев Б көбүөргэ Сандал Горохов кэнниэ тахсан баалларын хомуйталыы сылдьар эбит. Дьэрэ, Влад Ноговицын, Михаил Иванов киирсиилэрэ халканан барар, Сунтаар уонна Горнай улууһун бөҕөстөрө. Оксе, жара, лоғы шөдді атақтата Михаил Иванов. Оны де өссө бал хурунна. Россия эдердерин үрүн көмүс призера. Оннотон опыттаға биллер. Бәтін надала балларын комуйталата. 2 минута 15 секунда қалды. Онта бұл түхілгеға олох тақсылақты кейсі хыджар. Кора тағас чемпионатыгар бронза медальленмите. Ононтон төннөн кәлите әтәңге соргулақтық сағаламмыта дейққа. Эме туһунан спортивный подвиг болар дейққа. Оннук ба. Үстаға чейкенне әлбақ спортсмен тоқтатчы. Ол гынан барантан Михаил Иванов санатын сахаланан тоқ бар. Бәтігер рәмбітен бартын білген өрге атаққан оңыры хыджар. Дара қапсығы салғанан барар, минута 35 секунда қалды. Роман Николаев сандал горухап кисилер ақсан алттан ол. Роман Николаев әрәлләқтік бағайы тұтан ехер. Жара Влад Наговицын. Қамсанылара сытыр қаян әрәлләр. Дәрі лоғы чөйді атақтан. Телеғар көһін көрді, оқынан барат Влад Наговицын әпке көміскәнні. Дәрі Михаил Иванов. Она жа. О, команда. Куталла балығына киралла. Ақсан 09. Кедекке балылым дир. Табылуға 1-9-ка. 32 күнді қалан тұрар. 11-1-ге бит. Отчоғына қапсығы түміттен ектақ. 1-11 қақсанынан Михаил Иванов Тарскай чемпионатыгар әрәлләқтек полуфиналға тағыста. Салгы бараны хебет бирен тон 6-15 келеле бөгөстөр тасыктара. Да-да. Аматай киси Сена киси болар эбит же тоготтар. Игорь Матвеев, Юлиан Григорьев. Атыманна өскөтүн. Игорь Матвеев 6-15-ке. Олоқтақ бұлланы бұтты. Юлиан Григорьев саңа тақсан туста хаджар бу яханга. Мен туһунан энтрени капсы күтә бит. Теңнер кудук я. Бутта. Ыһылары тахалары тең. Игорь Матвеев былырыңы Тарскай чемпионатыгар 6-15 килоға бронза медаль қағайына. Оу, қайда, мында жа Роман Николаев олы қойры бұған тағаран. 4 балы хұрынан итаға тиләқтік. Әрі кайда. Игорь Матвеев, Юлиан Григорьев да Әрішсиләқ, тыңағыннақ кесилері. Ағаланнақ кемді балыл салек, ақсан 0-0. Қапсығы алғанан барар. Отобо саға тұстутun энникелere. Бейini битер. Ол кемге б көберге хеттон төт келелер боғыстырга икки мә халық болтыра тақсанар күн. Көрсөн эрэллэр Николай Сипсев уонна Владислав Павлов. Владислав Павлов. Тумул уонна Павловскай бөҕөстөрө дии. Да-да-да, Игорь Матвеев, Юлиан Григорьев киирсиилэрэ 0-0. Кимиэхэ даҕаны сэрэтии да бэриллэ илик. Ол гынан баран Юлиан Григорьевка бастакы сэрэтии бэрилиннэ. 30 секунда. Игорь Матвеев Юрий Волоско бирииһигэр 65 киилэҕэ үрүҥ көмүс медаль хаһаайына буолан кэлбитэ 2023 сыллаахха Бурятияҕа ыытыллыбыт түһүлгэҕэ 65 киилэҕэ бэрт үчүгэй тустуулары көрдөрөн финалга тахсан финалга тэҥ киирсиигэ хабырыйтаран үрүҥ көмүс мэдээллээх. Ол кэмҥэ Николай Сивцев биир дойдулааҕа Владислав Павловы 10 ахсаанынан кыайыыны иһитиһэн салгыы Константин Капруновка таххар. Оо, Николай Сивцев, Константин Капрунов киирсибиттэрин өйдөөбөппүн. Интэриэһинэй киирсии. Хапсыһыы биһитини күүтэр финал аҥарыгар Сивцев Николай оттон хапсыһыыларын барытын итэҕэтиллээхтик ыраах элбэх аҕыйах ахсаана кыайан сылдьар. Оннук оттон Коркин турнирыгар эмиэ биир соһуччу түгэн оҥоро Тимур Бежоеву хас алта аҕыс бииргэ этэ Аҕыс бииргэ кыайан иһэр. Биир түгэҥҥэ баал-баа биэрбитэ. Оттон уолаттарбыт Россия лидердарын кытта игинэ хайа баҕар түгэҥҥэ ханнык баҕар хайысхаҕа киирсэллэр диэ. Дьэ. Игорь Матвеев, Нам. Уонна Юлиан Григорьев. Юлиан Григорьев тус тренерэ Алексей Некрасов буолар. Уонна Николай Романович Данилов. Охсе, дьарада Игорь Матвеев тутатына тахтаата. Икки баалын орунна. Ахсаан 3-0 буолла. Артарга үлэлиир. Таманна бииргэ сүүмэрдэммит командаҕа баар уолаттара Игорь Матвеевы аан дойду онно Азия икки төгүллээх кыайыылааҕа Амузат Халилига майгыннаталлар эбит. Илиитэ атаҕа уһуннан, күүһэ-уоҕа баарынан. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Хеттон түөрт киллээхтэргэ эмиэ финал чиэппэрэ. Кыһыл муннуктан Александр Гермогенов, Амма, күөх муннуктан Айсен Потапов Үөһээ Дьааҥы тустууларын саҕалаатылар. Бу уолаттар кыайбыттара Алексей Даниловы кытта финалга тахсар иһин хапсыһар. Онтон биир өттүгэр Капрынов уонна Сипсев. Икки мүнүүтэ хаалла. Игорь Матвеев, Юлиан Григорьев киирсиилэригэр. Юлиан атахтаата. Дьэ лаппыйан, атаҕын чугаһатан эрэр курдук этэ. Ол гынан ба Игорь Матвеев олохтааһын аллараа түһэрдэ. Өссө төгүл төхтүрүйэн туран кэллэ. Дьэ Юлиан Григорьев туран кэллэ. Сиһигэр көһөр. Салгыы хайдах хамнанарын көрүөххэ. Дэрэ Туран кэллэ. холбоото. Илиитин холбоото. Оо! Холбоото. Мүччү. Куттаран бистэ. Мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла. Бүтэһик мүнүүтэ холбонно. Ахсаан 3-0. Ох да, дьара 5-0, 7-0 буолла. Оло. Билиҥҥи күҥҥэ Игорь Матвеев Мария ордугун бигэргэттэ. Оннук. Бал бердилер Юлиан Григорьевка. Сан сәтті билге болуқтақ де. Таблоға бермәділер. Көһүнне таблоға. Да көһүнне. Эрэ Юлиана сөтөгүлэ тахтаан көрөр. Ол гынан бан дьэ. Ок. Күскэ блокируйдаата. Ахсаан сэттэ бииргэ. Игорь Матвеев кыайыыны ситиһэн полуфиналга эрэллээхтик таҕыста. Сотору кэминэн А көбүөргэ Петр Константинов, Федор Постников киирсиилэрэ күүтэр. Игорь Матвеев туох даҕаны сыыс хамсаныыта суох бу хапсыһыны эрэллээхтик кыайда. Дэнэ Александр Балуров, Сунтаар, Күөх муннуктан Вилюян Иванов, Үөһээ Бүлүү. Икки Бүлүү эҥэр улуустарын бөҕөстөрө таххан көбүөр үллэстэн турдулар. Балуров уопсайынан бэйэтэ Адер грамотно ба тустуулаах. Тустуулаах, аха. Лишне хамсаныыта суох. Россияҕа бэһис буола сылдьыбыта дии. Оннук оннотон эмиэ травманна иһиртэ балаата. Күскэ бай улахан эчэйии ылбыта илиитигэр тоҥолоҕор. Оннук. Онно дьэ билигин бу төннөн кэлэн киирсиилэрин салгыы сылдьар. Харысхал Григорий эмиэ кэтиспитим манна бытта. Харысхал эмиэ травмалаах этэ, онтон аһардан эрэр курдук этэ диэн эмиэ баара. Санаабар кэтэспитим даҕаны. Алаата ситэри оһолига булуоттонна. О, миллион киниэ таҕыста. Биир иккигэ буоллахса. Миллион манна полуфиналга таҕыстана дьэ. Сенсация оҥорон сөп. Оннук. Ото оннук буолуон да сөп курдук ба. Тада атта манна Кирилл Павловтар хуга бит. Бетте. Оннук. Ол, да биир баалы хорунна. Ахсан икки болла. Гынан барантан Вильян хаачыстыбанан. Кыайан иһэр. Икки баалы ылбыт буолан. Инники иһэр. Дьэрэ хапсыы салҕанан барар. Ахсаан 3-2-гэ бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ сүрбаҕыс сөкүндэ хаалла. Александр Балуров бэйэтин баалларын көбүөр таһыгар таһартаан орунна. Ол кэмҥэ Айсен Потапов кыайыыны ситистэ. Уонна полуфиналга 74 киилэҕэ Алексей Даниловы кытта ким финалга тахсарын быһаарсыахтара. Ахсаан түөрт иккигэ Александр Балуров уонна Вилюян Иванов киирсиилэригэр биэс иккигэ. Өссө биир баалы орунна. Ахсаан алта иккигэ буолла. Өссө биир баалы уһунна ахсан сэттэ иккигэ буолла. Бэ, Александр Болуров көбүөр таһыгар харса суох күрдьэн иһэр, баалларын сурунан эрэр. Ол кэмҥэ Виктор Яковлев уонна Валентин Бурнашов таҕыстылар А көбүөргэ. Полуфиналга тахсар иһин хапсыһыы. Өссө төгүл көбүөр таһыгар үктэннэрдэ. Ахсаан 9-2-ге буолла. 19 секунда хаалла. Бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ. Өссө биир баала хорунна. Ахсаан 12-ге буолла. 8 секунда хаалла. Бастыы түһүмэхтэрэ түмүктэннэ. Александр Балуров 12-гэ ахсаанынан кыһыл муннуктан тустар Сунтаар бөҕөһө кыайан иһэр. Дьэрэ, хапсыһыыбытыгар иккис түһүмэх саҕаланар. Сунтаар бөҕөһө Александр Балуров 12-гэ ахсаанынан хапсыһыыны эрэллээхтик баһыйа тутан иһэр. Бу кэннэ түһүлгэҕэ Станислав Свинобоев таххыаҕа. Ок Деревилюян бырахсан көрөр, ол эрэн өссө икки баалы хорунан 12 ахсаанынан кыайыны ситиһэн 6-15 килоҕа полуфиналга эрэллээхтик таҕыста Сунтаар бөҕөһө Александр Балуров. Станислав Семеновбоев, Петр Гоголев. Станислав Свинобоев Көһүл муннук Мэҕалас, күөх муннуктан Петр Гоголев Сунтар полуфиналга тахсар иһин хапсыһыы. Дьэ Станислав Свинобоев тутатына атахтаата. Накки баалын хорунна. Салгыы киһитин эргитэн өссө икки баалы хорунар. Ахсаан 4-0 буолла. Өссө икки баалы хорунна. Оок дьэ уонна кутталлаах балаһыанньаҕа тутар. Ахсаан 6-0. 8-0 буолла. Өссө икки баал. Ахсаан 10-0-га. 38 сөкүндэнэн ыраас техническэй кыайыыны ситиһэн полуфиналга эрэллээхтик тахсар Станислав Свинобоев. Атахтаата уонна салгыы киһитин накаттаан 10 нулга ахсааннан ыраас кыайыыны ситистэ. Икки Чурапчы уолаттара көбүөргэ таҕыстылар. Ол Петр Юмшанов, Уйбаан Белолюбскай тустууну көрө олороннор ырыта олороллор. Икки саха аатырбыт киэн туттар чулуу спортсменнара. Ааҕа көһөххө. Дьэрэ билигин манна А көбүөргэ биһиги Виктор Яковлев уонна Валентин Бурнашов киирсиитин көрдөрүөххэйин 6-11 киилэҕэ полуфиналга. тахсар иһин киирсиигэ биир-биир ахсаанынан бу түһүлгэ үөрүүлээх аһыллыытыгар маастар буолар удостоверениетын илиитигэр туппут Эдьигээн бөҕөһө Виктор Яковлев биир-бииргэ ахсаанынан кыайан иһэр. Оо, хада, манна тоҕо свисток кэнниттэн буолла, хамсаныы барыта. Пора перезагружение. Бу көбүөргэ күөх муннуктан Амматтан Валентин Бурнашов, Республиканский сыла чемпионатыгар отут киһиттэн бэһис миэстэлээх, Арман түмүгүрэн Петросяна турнирын үрдүк таһымнаах болуотса призера, Дэрэ, көрөөччү хапсыһы биһирэбилин салҕанан барар. Валентин Бурнашов атахтаан көрөр, Виктор Яковлев көмүскэнэр. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла, ахсаан биир-биир. Дьэ, билигин Валентин Бурнашов күскэ үлэлээн саҕалыахтаах. Бириэмэ Виктор Яковлев туһугар үлэлиир. Барар баранар. Виктор Яковлев оттон күрэхтэһии үөрүүлээх аһыллыытыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга Оннук. маастар, Россия маастарын Астабырынньата. значогун туппута спорт министриттэн. Төрт Бес. алта, бес секунда хаалла. Tabii бу уолаттар баалларын биирдиинэн ылсан баран дьэ көмүскэниигэ сылдьаллар. Виктор Яковлев күүскэ көмүскэнэр. Валентин Бурнашов да билигин күүскэ үлэлээтэҕинэ эрэ кыайыы кэлиэхтээх киниэхэ. Ол гынан баран Виктор Яковлев киһитин хамнаныыларыгар утары хамнаныы оҥорон иһэр. Уон секунда хаалла. Дьэрэ. Ох, да-да-да, Валентин Бурнашов атаҕыттан Үс ылла. секунда хаалла, икки секунда. Ол гынан баран хамсаныы тиһэҕэр дылы тиийбэтэ уонна Челлендж. Быраҕаллар ду, бырахпаттар ду, быраҕан эрэллэр. Иннеттан инне үс точкаттан тарибыт, тарибатах дуу диэн эмиэ. Биир-бииргэ ахсааннаттан судьуйа көрдөрөрүнэн Виктор Яковлев кыайыылаах, ол гынан баран билигин хатылааһыны көрдөрүөхтэрэ. Михаил Васильевич Ноговицын күрэхтэһиини кэлэн көрө олорор. Дьэрэ бу хапсыһыы көмөкөтөхнө баал суҕудук дии. Күрэхтэһии сүрүн судьуйата Николай Дмитриевич Николаев көрө олорор. Кэнники үс чемпионаты кини солбуллубакка. Ондок сүрүн судьуйалыы сылдьар. Фиксация суох курдук да. Кыайыыны тутан туран мүччү тутта да. Дьэ, удьуолар тугу быһааралларын билин көрүөхпүт, истиэхпит. Доҕоттор, өссө төгүл хатлааһыны көрүөххэйин. Дьэ. Судья Николай Николаев быһаарбытынан Виктор Яковлев кыайыыны этистэ. Челлендж хотторуу диэн буолла. Виктор Яковлев эдэркэн, эдьигэн, эрдьигэнэ. Салгыы аны финал иһин тахсарга хапсыһыаҕа. Сотору кэминэн Оо, доҕоттор дьэ били финал тэҥэ хапсыһыы. Ол гынан блин финал чиэппэрэ эрэ. Кыһыл муннуктан Петр Константинов тахсан турар күөх муннуктан Федор Постников бу иккиэн тэҥ байылаах, тэҥ мастерстволаах уолаттар таҕыстылар. Петр Константинов уонна Федор Постников иккиэн кытаанах сэрэбиэйи, кытаанах хапсыһыылары ортолообуттара иккиэн иккилии кыайыылаахтар. Эмиэ тактическай күүстээх үлэ. Петр Константинов оттон манна иккис эргииргэ Николай Околокповы баһыйа туппута. Автоматта көрдөххө көбүөр ортотугар арыы Петр Константинов чугас курдук. Ол кэмҥэ Аа көбүөргэ икки Чурапчы бөҕөстөрө хапсыһадьаллар. 70 киэллээхтэр Максимов уонна Захаров. Ахсаан сэттэн уолга Николай Захаров баһыйа тутан иһэр уонна кыайда хапсыһыыны. Оннуттан дьэ эмиэ полуфиналга таҕыста. Ол кэмҥэ биһи иннибитигэр Петр Константинов уонна Федор Постников. Ол кэмҥэ ааты бөргэ дьэ эмиэ финал биир түөрт гыммыт бииригэр туста таҕыстылар. Үөһээ Бүлүүттэн Пантелеймон Николаев, Мэҥэ Хаҥаластан Уйгулан Уйбанов. Эрэ бастакы баал сэрэлиитин курдук Петр Константиновка биэрдилэр. Маҕар оттон тактика быһыытынан Федор Постников иккис түһүмэххэ арыы көхтөөхтүк тустан баалы ылаатыахтаах. Эмиэ 30 секунда Константиновка аахтаран баран чэ көстөн иһиэҕэ. Постников вот эти тактика өттүгэр сүрдээх толкуйдаах буолар. Икки республика чемпионнара Петр Постников биэһин сэттэҕэ ылыһдьыбытай плана Петр Константинов 61 килэҕэ бастыы сылдьыбыттааҕа. Эрэ бастакы период бүттэ. Постников улаханнык хамсаабата, ыксаабата. Баҕар кини оонньуутунан бу хапсыһыы баран иһэрэ буолуо диэн эмиэ толкуйдаан ылыахха сөп. Петр Константинов, Петр Постников маҥнайгы үс бүтүннээх түһүмэхтэрин кэнниттэн ахсаан биир нульга аан дойду уолаттарын боруонса призера. кэмҥэ Уйгулан Уйбанов Пантелеймон Николаевы икки нолсаанан баһыйа тутан иһэр. Тустубуттара балтараа мүнүүтэ бастакы түһүмэх. Биһиги көрбүт тактикабыт төһө сөптөөҕүн билин көрүөхпүт. Федор Постников көбүөр ортотун баһылаата. Араас улахан таһымнаах күрэхтэһиилэргэ бу уолаттар Саха сирин чиэһин элбэхтэ көмүскээн сылдьаллар. Дьэрэ, сэрэйиллибитин курдук Петр Константиновка 30 секунда биэрдилэр. Онтон дьэ билин күүстээх көмүскэнигэ барыахтаах Постников. Ол түмүгүн көрүөхпүт. Алта хапсыһыы кэннэ дьэ полуфиналлар саҕаланыахтара. Бу кэннэ онтон Уус Алдантан Александр Иванов тахсан тустуоҕа. Чурапчы эдэркээн бөҕөһүн кытта Степан Лобковы кытта. Онтон Аслан Трофимов тустара сабаҕаланар. Онтон 70 киилэлэр барыахтара бэйэн сэттэлэр. Эмиэ киирсиэхтэрэ ол кэннэ дьэ ол кэннэ. Полуфиналлар барыахтара. Балтараа мүнүүтэ хаалла Постников. Тулуһа сылдьар. Лоп курдук биир мүнүүтэ хаалла. Опа, дьэрэ, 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 кибаалын ылла. Үрдэ үчүйдүк. Хаҥас атаҕар киирэн туора ыстанан Петр Константинов икки баалы сорунна. Онон дьэ билин аны туран, аны туран Федор Постников үлэлиэхтээх. Постников атаакалыыр. 35 секунда хаалла. Сүүрбэ Оппа, атака киирд. Дьэ, биир баалы сурунна. Ол гынан баран киниэхэ ол тиийбэт. Үс үскэ да буолар түгэнигэр Федор Постниковка ол наадата суох. Түөрт үскэ эрэ ахсаан кинини. Оп, аһары түһэн хаалла. Постников ыгар 12 секунда хаалла. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ тохолор эбитий. Мантан бырахсы наада курдук. 8 секунда, 7 секунда. Оу, дьэ кыра да тиийбэтэ. Онон дьэ, 3, 2 ахсаанынан Бүлүүттэн төрүттээх Дьокуускай куорат бөҕөһө Петр Константинов дьэ финал аҥарыгар таҕыста 61 килэҕэ. Быһарла хамсаныытын көрөбүт. Хонноҕун аннын аһан баран дьэ туора ыстанан хаҥас атаҕар киирэн аамай наадалаах баалын ылбыта. Ол кэннэ Федор Постников биир баалы төнүннэрбитэ. Онтон бириэмэтэ бүтэн хаалла. Александр Уйбанов Уус Алдан уонна утарсааччыта Степан Охлопков Чурапчы эдэркээн бөҕөһө. Сааһынан аҕыйах сылынан Иванов аҕа. Онтон туран Аа көбүөргэ эмиэ биир интэриэһинэй киирсии буола турар. Ол курдук 57 килилээх бөҕөстөргө финал чиэппэригэр Герман Гурьев Сунтаар уонна Егор Явловский Чурапчы киирсэ сылдьаллар. Бастакы эритини Степан Охлопковка биэрдилэр. Иккис эритини Александр Ивановка биэрдилэр. Иккин биирдии эритилээхтэр, онон билин арыы биир көхтөөхтөрө. Арыы Ордук балаһыанньа кириэҕэ утарсааччыта. Дьэ, Александр Иванов. Утарсааччытыгар 30 секунданы аахтарар. Уон секунда хаалбыт. Атаҕыттан харбаата. Уонна дьэ. Опа! Манна икки балл. Икки балл ылла. Өссө биир баллын билин үрдүттэн биэриэхтэрэ. Оксана бу Евгений Петрович Алексеев. Көҥүл тустуу уонна хапсаҕайдаан тустуу спордун маастара билиҥҥи оттон бу Уус Алдан спорт управлениетын халай сылдьар аҕыйах түөрт ый буолла анаммыта. Онтон бастакы улахан эппиэттээх күрэхтэһиитэ бу Николай Николаевич Тарскай аатынан республика чемпионата ыытылла турар. Дьэ аны Степан Охлопков атахтаата. 30 секунда хаалла бастакы период бүтэрэ. О, манна күүс уох тиийбэтэ курдук. Тилэҕиттэн биэрэн баһыдьа. Оо, эриллэн буруллан дьэ манна. Александр Иванов өссө икки баалы бэйэтин туһатар оҥордо уонна ахсаан 5 нолга буолла. Бэккэ эриллэн таҕыста. Атаҕын биэрэн туран дьэ тилэҕин тутан хаалан, ол тилэҕин туппутунан икки баалын дьэ ылла. Бастакы период маннык түмүктэннэ, доҕоттор. Онтон А көбүөргэ 57 киллилээхтэр туста сылдьалларыгар Герман Гурьев, Егор Явловскайы 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Бастакы период онда эмиэ сынньалаҥ буола турар. Константин Бурнашов турар бу Россия спортун маастара бэйэтин кэмигэр дьэ эмиэ Саха сирин чиэһин элбэхтик көмүскээбитэ. Дмитрий Миндиашвили хас сыллааҕа эбитэ буолла? Өйбүттэн көтөн хаалла 2010 эбитэ дуу, хас эбитэ дуу. Онно дьэ оҕотох Саха сирин сүбүрдэмэ хамаандаттан бастаан турардаах Красноярскайга. Дьэ сүдү хапсаайдыыр. Оксана Степан Охлопков үрдээх кинилэрдэ халаата иккис түһүмэҕэ. Ол кэмҥэ Егор Явловскай Герман Гурьевы атахтаан баран турар. Уонна биир баалы ылар дуу, икки баалы ылар дуу көстөн иһиэ. Биир баал биэрдилэр Егор Явловскайга. Оппа, ол кэмҥэ дьэ аны туран Александр Иванов. Ахсаанын алта оҕордо. Икки мүнүүтэни кыайбат хаалла. Дьэ, сотору кэминэн полуфиналлар буолуохтара. Бастакы күн быһаарылах хапсыһыылара. Дьэ доҕоор, сэттис баалын Александр Иванов сурунна балтараа мүнүүтэ хаалбытын кэннэ олус эрэллээхтик полуфинал диэки хардылаан эрэр бу көрдөхпүнэ. Онтон буоллаҕына А көбүөргэ биэһин сэттэлэр хабыр хапсыһыылара түмүктэнэрэ мүнүүтэ 15 хаалла. Егор Еволовскай биир-бииргэ Герман Гурьевы баһыйа тутан иһэр. Оппа, дьобо Александр Иванов сөбүлээн туттар тилэхтээһинэ. Киниэхэ өссө икки очкону аҕалла, 9-0 буолла. Төһө даҕаны бу Степан Охлопков 0-9-ка хотторон истэр биир атаканы көрдүүрдэр гынан баран дьэ оппа Александр Уйбанов финал аҥарыгар таҕыста уонна дьэ сотору кэминэн кини финалга тахсар иһин хапсыһыытын көрүөхпүт. Доҕоттор, Уус Алданнарыттан биир баар суох эрэллэрэ диэххэйин бу чемпионакка. Александр Иванов баалларын хомутаабытын көрөбүт. Биир, биир, биир иккилээн олохтоото уон баалын биир балын ентэн буолбакка араас албастары туһанан. Ол кэмҥэ Егор Явловскай Чурапчы-Дэркээн бөҕөһө Мэҥэ Хаҥаластан кини төрүттээх буолар. Егор Явловскай дьэ Герман Гурьевы биир бииргэ ахсаанынан баһыйа тутан финал аҥарыгар таҕыста. Онтон Б көбүөргэ 6-15 килилээх уолаттарга дьэ Финал чиэппэрэ саҕаланна. Икки Сунтаар уолаттара финалга тахсар иһин былдьаһаллар. Аслан Трофимов уонна Дьулусхан Тотонов, онтон биһин үтэ билин эмиэ икки Уус Алдан уолаттара тахсан тустуохтара. Ол курдук Данил Мохначевскай уонна Николай Заболоцкай хапсыһыыларын иһин итиэр көрүөххэ. Көрдөрүөхпүт. Заболоцкай күөх муннуктан тахсан эрэр, онтон Мохначевскай кыһыл муннуктан киэн Уус Алданнар. Онуота хайата да кыйдын Уус Алдан, биир Уус Алдан полуфиналга баар буолуоҕа.